Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла массеран а. Тахана вайна 4-гӀа асаран беттан 2023-гӀа шо ду, вайна 8 сахьт даьлла Берлин хенца, 9 сахьт, 21 сахьт хенна Джохар-гӀалара хенца даьлла. Шавайга марша а, могуша а вогӀийла шу. Шуьца орци Аслан ву, канал Реалити YouTube чохь ю, и стрим вай йоьдуш TikTok чохь Аслан Арцуев канал тӀехь ю. Шавайга могуший, маьрший вогӀийла шу юха. Гражданин Ичкерии, Мадина, Довили, Магомед, Нохчо, шавайга марша вогӀийла. Всех вітаю, де он. Так, да, спектакль это, чтобы отвлечь напуганную из-за атаки украинских беспилотников российскую элиту с Рублёвки. Путин боится их как огня, ибо эта сила может устроить Майдан 2 на России. А так они сейчас все заняты раздумьями, что же им делать с их накоплением, вместо того, чтобы собрать перед Кремлём людей, полностью за свой счёт обеспечить их. Давайте обсудим это, Нохчо. Иза дуьйцу вай, но вай дӀадуьйлуш яхьа, Генеральный штаб Вооружённых сил Украины, цара беш болу хаам дӀабовзийтар бу ас шуна. ДӀадаханчу суткехь 470 муьжги вийна, 8 танк ю вайна, 10 боевой бронированный машен ю вайна, 22 артиллерийский системы, цхьаъ РСЗО ю вайна, шиъ anti-aircraft чу яйтан ю вайна, 10 БПЛА ю вайна, 16 автомобильной техники, цистерны, йиъ спецтехники ю вайна. Ма хуьллу муьжги охьаоцуш а бу украинаш. ТӀаккха цунах лаьцна, вай цӀа долу хьолах лаьцна дистхир ду-кх вай тӀаккха. Дала беркате дойла-кх вай лелош дерг, вай къомана пайда дойла-кх хӀара, вай къомана, махкана. Ва Ӏалайкум ассалам, вайнах. Делера салам, марша вогӀийла, вайнах. Хьо модератор ма ву вай шинна, вуй ма вайнах? ХӀокху чохь. Проблема, проблема. Так, хьо модератор ву. Так что, если чё, модерируй, даём. Марша вогӀийла шавайга. Ва Ӏалайкум салам, Хьамзат. Могуший, маьрший догӀийла шадерш а. Так, одну минутку. Вай каналан юха атака йолийна, Реалити тӀе. Шайн ма гӀуьллу, гӀоло яхьаш бу. Отпискаш еш, лайкаш дӀайохуш, ну, шайн обычно беш болх бу, но YouTube-ан кхин цхьа чӀогӀа гур доцуш иштта. Цхьа иштта аккуратно лела ду-кх цара лелош дерг, дац? Ну, шайн болх хьабеш бу, шайн болх хьабеш бу. Шайн комментареш язъе, шайн долу хаттар хаттар ло, шена луъург вай тахана стрим, прямой эфир, как обычно, йоьдуш ю, TikTok чу а ваьлла, вистхила йиш йолуш ву шуна, шена луъург. YouTube чохь шайна илла-билла вистхила лууш верг цхьаъ волий, TikTok чу ваьлла аьтту а боцуш, вистхила. Аса Zoom ссылка йийр ю шуна, хӀинца тахана ца йо ас, но эшахь тахана а йийр ю ас, просто это займёт немножко времени. ТӀаккха айса волуш хан яйар ю-кх ас. Цундела вистхила лууш верг вистхила йиш йолуш ву шуна, прямой эфир ю шуна, вай доступный ду, муьлххачуьнга а, хьаьнга а дӀаала. Бага юьззина дош долуш ду, бух болуш бен къамел деш дац. На всякий случай, ца хууш бисинчарна а боху ас. ТӀаккха цхьацца нах бу, цхьа кхерамаш туьйсуш, там, жоп доьхур дуй, хӀунда дуьтур даций, хӀара дий, важа дий бохуш. ТӀаккха жоп оха доьхур ду, жоп доьхуш Ӏаш ду тхо, кхайкхам беш шайгара. Шаьш гӀазкхашца хилар юха а узий, цхьа жиммал дац, дика шаьш копейка яьккхинехь къандаллалц, гӀазкхашна служить динехь. Цхьа жимма юха а узий, ӀатӀе, шу ӀатӀе, шуна дика хир ду, да. Тхуна дика хир ду, нохчийн къоман, то есть, тхуна. Массарна дика хир ду. Я жоп ло шайн долчун. Суна бакъдерг дийча, шу аьшпаш ладегӀа сан дог ца догӀу, хӀунда аьлча аьшпаш чӀогӀа буьтуш ду шу, даккхий дерш, кегий дерш, шадерш, гӀаьскхашца мел верг аьшпаш чӀогӀа ботт профессионалаш ду шу. Но кхело, кхелехь следователю, прокурору дан дезаш ду шуьца къамелаш, но и хала болх сайн тӀе а лаьцна, аса лам догӀур ду аса шуьга, аша хӀун боху, нахана довзийта а, хаийта а. Ну, аша и ца довзийта, хӀунда аьлча тахана цхьанхьа летать деш шаьш, цхьа Ӏедал ду шайна, цхьа тарделла хир ду нахана, Ӏедал хила гӀерташ, шаьбаш буьйцу аса. Цундела давайте, давайте, заходите. Заходите, давайте будем общаться, дуьйна. Цхьаъ ву бара соьга общаться дан гӀерташ. ХӀинца чу вала ладогӀур ду вай. Ну, дика хир ду гӀазкхийн маттахь вай дийцича. Массарна а довзийта. Массарна а довзийта. Ну, пока так, дуьйна, ладно. Йиш йолуш ду-кх шу, короче, доцца аьлча, дуй, чу а ваьлла, ийза а ца луш, хьийза а ца деш, дац, 5 минот бен яц, сех со дӀаваха везана а ца бохуш, вай шуьга ладугӀу-кх, по теме дуьйцуш дерг, просто так болтать дай дог ца до, вуьшта по теме дерг, давайте, чу дуьйла, дистхила. Под запись, всё как положено, договоримся, поговорим, пообщаемся. Ва алейкум ассалам, Руслан Б.С., ша вега марша вогӀу. Так, маршалла хуьлда, суна уведомление ма ца еана. Ца йогӀу и нохчийн уведомление ца йогӀу, дукха хӀумаш дара кхуза. Так, Чечня не Россия, гӀазкхи белхало валахь, даимна а хилла волу Кутаевс ша жоп доьхур ду бохуш хилча, ма дӀаяьлла положение вай. Чечня не Россия. Жоп деха а доьхуш, вай дайа а дойуш, вай чу а дуьйхкуш, вайна геноцид еш Ӏийна нах бу уьш. ТӀаккха царна моьтту хир ду шаьш хӀинца дерстан сом азадин гӀорчӀ аьлла шаьш къамел дечу хенахь адам тешар ду. Тешар дац. Тешар дац. Дера тешар дац. Кутаевех тешар ма дац, кхечарех тешар ма дац. Жоп доьхур ду бохуш хилча, политикаш бу кхош, буй, Дала битахь. ХӀорш Кадыровна метта, хӀорш Кадыров йолу ши пӀелг бахал хуже хир болуш ма бу Ӏедали багӀа. Кадыров кхи уже кхи хуже хила йиш яц аьлла хеташ хенахь. Вай, ответить де, шайн жоп ло. И ша болу нах буй, хӀинца шуна хьагуш болу нохчий, ас боху шуьга, хӀинца шуна хьагуш болу дукхахберш, эр ду-кх вай, дукхахберш, ала цхьа политика лело гӀерташ берш, там, общественный, шайн голос подавать деш, общественный деятельш. Уьш шаберш а юха берт гӀур бу шуна. Уьш шаберш а, шаберш а, дукхахберш. Уьш юха берт гӀур бу шуна. Берта а бахана, шайн дальше цхьаьна хир бу шуна уьш. Цхьана хенахь уьш ма-хиллара дай, Дудаев заманахь уьш ма-хиллара дай, иштта хир бу. Цундела шай нах байа а бойуш, нах сдавать беш, Россиян тӀе служить деш, Россигара звание шаьӀийеш, цуьнгара погон шаьӀийеш, цуьнгара ахча хьаийдеш, Ӏийна болу нах тахана нохчашна юкъе баьхкина къамел дан меттиг хила беза аьлла ца хета суна, шаьш нохчийн цӀарах до шаьш бохуш. Россиянашна цӀарах до. Из России никогда мы не выйдем, якутские алмазы туда-сюда бохуша, цхьа къамелаш ду деш. Хьакхоьссина суна и видео, хьакхоьссина, жима хеза, шайга ла ца дуьйгӀу ас цуьнан. Жима хеза суна. И нах бу хӀинца вайна юха Ӏедал хӀотто гӀерташ. Ичкери, Чеченская республика Ичкери цхьа йигӀичани, Горский республика цара хьийгӀир ю шуна, цара гӀо дуьнен тӀехь мел йолу республика хьийгӀир ю шуна, шайн хиг дийр ду Ичкери цхьа хьийгӀичани. Демократическая правовая Чеченская республика Ичкерия йоцург юй, и шайга хьийгӀир ю. И хӀунда хьийгӀир ю? Ичкерин ду Россия ар дуьне декхар. Россия 300 эзар саг вийна. 1 триллион долларов декхар ю Россия. Чеченская республика Ичкерин. Цунах избежать дан гӀерташ бу гӀаьскхи. Цунах бовда гӀерташ бу, ша болу лаккхара вай цӀий тӀе хьала а бойла хила болу генералаш, хьоккхал хила болу министраш, хьаькамаш, счётный палат председателаш, кхиберш, кхиберш, шаберш а вайх цӀийх, нохчий синошах, нохчий цӀийх бахойшан бу и гӀаьскхий, и царна бохбелла болу нохчий. Цундела моьтту хир ду, нохчий къоман и дицлур ду, дицлур дац. Тхо пример ю, тхо чохь мел верг пример ю, диц ца далар. Диц дийр а дац, нохчичо дӀадуьллу хӀума. Ну, диц ца до, дицийр а дац. А шайн дуй ала, хьан чу а дуьйла, хьан ала, прямой эфир ю. Хьан дуьйла? Хьан чу дуьйла? Мы должны, нохчи, потомки Ибрагима, Закаев сацо веза бо. Нохчи, Закаева сацо мирным путём бен ца веза шуна, дӀахаалаш. Иза цара еш йолу провокацеш юй, шу эзаршкахь ма дуй, и ши-кхо тоба бен яц бохург, къовсам латта бен бохург, Закаевн гондахь болу нахана эхь хета дезара, и къамел деш хилча Закаевс. А вай и дийр дац, вай и дийр дац, вай закон низамца дийр ду, дан ма-деззара дийр ду. Кху Германе Ӏаш дуй, Германера низамца дийр ду, Лондоне Ӏаш дуй, Лондоне низамца дийр ду, дуьненан юкъара лелаца низамца бен вай хӀума дийр дац. Свобода слова ю вай, кхидерг ду, важдерг ду. Ну, узурпация власти олуш, попытка узурпации власти, попытка незаконного захвата власти, иза тяжкий преступление, чӀогӀа тяжёлый, вай Конституци тӀехь яздина ю иза, Уголовный кодекс тӀехь хир ю иза, тяжкий преступление, тяжкий ларалуш ю иза. Цундела вай иштта совцо беза, совцабеш берш. Вай комментареш язъян еза, вай интервьюш луш хенахь хаттарш дан деза цаьрга. ТӀаккха къовсам латтабан, нохчийн маттахь къовсам латтабан бохург, противостоять бохург, къийса бохург, спорить бохург ду, а къовсам латта, къийса ду-кх противостоять, да, латта къуьйсуш, там, я меттиг къуьйсуш бохуш, иштта цхьа противостояние ма олу. Цундела цхьа жимма шайгахь, Украинехь ши-кхо салти шен вовшах а кхеттина, цхьа жиммал шайгахь поддержка а хилла, цхьа жимма шен ахча хилча хенахь, вайна денна дерг Закаевс хьагойтуш ду шуна, шегахь де хилча цо денна дерг. Шегахь ницкъ хилча цо денна дерг гойтуш ду шуна вайна иза. Но вайна, суна-м хӀинца бен хиъна дац хӀара, хӀинца бен, хӀинца цхьа шо, ши шо, кхо шо хьалха сайга гӀазкхашна тӀе болх бе аьллачул тӀаьхьа. А до этого дуккхачу нахана хууш хилла, Закаев мила ву хууш хилла, Закаев го бу, цхьацца болу из кого состоит хууш хилла. Цундела вай иштта дӀадовзийта деза. Вай Ӏедал дуй, хӀинца, например, вай государство, ас Закаев поддерживать хӀунда дора. Вай пачхьалкха, правительство ца хилча, пачхьалкх ца хуьлу. Территория, язык, народ, территория, народ ю и правительство, независимое свободное правительство, с которым мир готов взаимодействовать. ТӀаккха цигахь суна каруьнарг Аяди Закаеви ву, тӀаккха Аяд Эдигови Закаеви. Йо, да, Закаев цхьа активный ву, тӀе суна гӀаьскхашца хилари, хӀара шайлара буьйгӀал, юкъа йолларг хӀара ахчий, бохчий, хӀара хӀумаш суна дагахь дацара. Кху арахь хилча, Европехь хилча, уже вай порядок яьллина, кхузахь в наших рядах должно быть чисто бохуш. Иштта бара сан кхетам. Но я ошибся, ошибся глубоко, сильно ошибся. И вай тахана Ӏедал ду, вай государство ялахь, вай Ӏедал признавать дан деза. И Ӏедал тахана суна гӀаьскхашца связанный доцуш, независимый долуш, президиум правительства бен ца го и Ӏедал. ТӀаккха цу Ӏедало иштта и узурпация власти еш болу наха официально, прокуратура дора иза, следственный органаш дора иза. Цара видеообращение юра я документ доккхура цара. Документ хила деза доцца аьлча дац, и видеообращение хила, что хӀара нах, хӀара иштта расследование йина, о метте хӀара ду, важа ду, факташ я ма юй, цу президиумигара хьаэеш, чу йоьхкуш ма юй ас цу Facebook чуьра, церан цу чуьра юкъа кхаьчна, сайн карешек хьаоьцуш, чу юьллуш волуш ву со. Сайн YouTube чу, сайн Facebook чу. Цундела иштта болу наха иштта бен совцабан йиш яц, иштта бен совцабан ца беза. Но по какой-то причине и деш дац. Цундела вай ала деза, президиумига ала деза, вай Ӏедале ала деза. Доколе, доколе, иштта цхьа вай хӀунда ца до, дӀа хӀунда ца довзийта. Тахана ас вийцар суна бехк ма билла, Просто цу юкъе нисвелла и хӀума суна кийра дан волавеллачу хенахь, тахана суна хӀара старая гвардия олуш буй. Дала сагӀа йойла, Дала сагӀа йойла, ца елча хӀума дац суна седа. ХӀинца старая гвардия ю, со тӀевеана, Россияра со хьавеана, ну да, можно не доверять мне, адвокат хилла ву, Россия болх бина ву, Ӏедал тӀе болх бина вац, сайн клиентан тӀе, как адвокат, адвокат независимый, спецсубъект ларлуш ву, любое государство. ТӀаккха, ну, допустим, подозрение юкъа-юкъа долу хьолагӀа иза важа хилча, цхьа основание йоцуша, старая гвардия эр ду-кх вай, суна ФСБ ву бохуш дийцина. Хьан кхечунна ма дийциний, иза суна хаа ма хаьа, суна и дийцинехь. Цхьа буха боцуш, адвокат болх беш хилар доцург. Тахана Хьасан Исраилов вай хилла волу хьалха заманахь цхьа революционер, цхьа борец за свободу, и саг а хилла адвокат. Ну, тахана адвокат хиларх дӀадолуш Дудаев, советский генерал хилла. Например, дальше цу хӀуманна ойла йича, со адвокат ца хилларе, со юрист ца хилларе, сайн бакъонаш суна ца йовзаре, я айса битина болу некъ ас сацабинехьаре, цу хенахь цара суна атакаш еш хенахь, цара со ФСБ ву бохуш хенахь, кхузара Ӏедал царех теша а тешна суна депорт йинехьаре, тӀаккха хӀун хуьлура цунах? Со араваьккхинехьаре кху махкара. ХӀа, со уничтожить веш ву-кх. Со цо Закаев вара, Закаеве гоно, со ФСБшник ву бохуш суна заявленеш тийлан, хабарш хьахезаш ду вайна. ТӀаккха муха нисло иза? Муха хуьлу иза тӀаккха? Тахана даггара цхьа хӀума далур дацара теша аьлла, хьайн вахар-дахар дита-дитина хьа а веана, цхьа хӀума хьо дан велча, хьуна иштта ямартло еш, иштта тешнабехк беш, хьайчарна тӀевеана хьо бохуш Ӏаш велча. Муха хуьлу тӀаккха? Цундела и хӀума листа деза, талла деза и хӀума, хьажа веза, муьлш бу и нах. ХӀорш бан муьлш бу охьаховшийна дац, иштта нахана ФСБшникаш олуш. Нахана кхин а олуш. Ас суна ФСБшник мел аьллачунна и марха доккхур ма ду, сайн доказательство ю и аьлларг ву сайна аьлла хиънарг. Ас валлахӀи, биллахӀи доккхур ду-кх, сайн ницкъ мел кхочу. Сайн ницкъ мел кхочу, правовом поле. Ас марха доккхур ду, сайн ФСБшник ву бахар дуй, сайн кхечарна аша бохий суна хаа ма хаьа иза. Цундела иштта хьал ду вайгахь дерг. ТӀаккха бистхила йиш яц нах, хӀунда аьлча цӀахь гергара нах дӀабуьгу, кхин хуьлу, цӀа баха а лаьа, нахана гӀелбелла, дог диллина, ма-дарра аьлча дац. Ну, дог диллинарш, гӀелбелларш, уьш йистах болчарна бовлу, хӀорш дальше бохкуш берш, вот, хӀун деш ду шу? Чего вы добиваетесь? Къоман хӀун пайда хуьлу шух? ХӀинца. Просто интересно ду-кх суна иза. И муха нисло иза? Что шу шаверг Ӏедал ду, шу шаверг оккхал цхьа хӀума лелош ду, вовшен шадерш дойуш ду шу, суна шу шаверг а войуш вацара, кху Европе хьавеача вевзина ву суна, ша дукхах бара, ша болу, кху юкъахь болу нах. Цхьа да суна войуш вацара, окху политика юкъа, окху кӀур юкъахь волларг, суна нах бойуш бацара, ну, диканаш, гӀонаш бойзан суна, тӀаккха шу шадерш вовшен дойуш ду. Вот, а нийса хӀунда ца до, къаста хӀунда ца до? Нах хӀун мел хьийжа деза нохчийн къам? ХӀун дан деза вай? Сири дӀадахийта вай? Украине хӀинца дӀаоьхуьйтуш ду вай? ХӀора дийнахь вайна тӀехь ницкъ беш бу, кхузахь радикалаш деш, кхузахь и исламистский, и шайолу и бред юьйцуш, охьаховшийна Ӏаш хьа а баьккхина, в наглую Ӏаш нах бу. А почему об этом не заявляют? Тумсо кхо шо хьалха, Тумсо Абдурахманов агент ву ас аьлча, ваийтина ву аьлча, провокатор ву аьлча, соьга ма вийца олар. Ма дийца уьш, дӀадаккха эрна къийсадалар хуьлу, ца оьшу хьуна. А муха тӀаккха шу Ӏедал хилча, Закаевн гоно, Закаевн юххерчу наха а баьхна соьга. Ца оьшу хьуна уьш дийца, Ӏад и дитан туда-сюда, делахь кхаьрца нийса боху вала, Ӏад Ӏа со. Юха а дӀа ойла йо ас, делахь, муха Ӏийр ву Ӏад хӀоккхул хӀара нах Ӏехабеш, хӀара вайна бред ма ю ешшиг. Юха а дӀаволало, юха а олу иштта. Суна гӀа ма ца хаьа, хӀорш муьлш бу, сайга бохуш берш, шу делахь уьш опытный бу олий. ТӀаккха ла ма дугӀу я, делахь уьш старый бу, хӀума хууш а бу, олий. А не так, оказывается. Мне кажется, у всех, у многих рыльца в пушку, цундела нежелательно и ФСБ-ший, агентший уьш дийцар. А сан вага хӀума дац. Сан вага хӀума дац. Цундела ас и дуьйцу. Вот в чём вся загвоздка, дац? Ладно, давайте дальше шу комментариеш юьйшу ас. Так, хӀара 15 соьмнах йолу шнуреш чу яьккха. Так, шайна лууш верг вуй, хьан чу а валий, ас вистхуьлуьйту шу. Шайга аз хозуьйту шаьш. Дистхуьлуьйту шу, аса хӀара юкъ ваийтина варий, донаг чӀогӀа яам ца хилла болх. Вахний бохуш, буду спасать кадыровских шавок. Аса хӀара юкъ вахийтина варий, дониг чӀогӀа яам ца хилла болх бан вахана, яам ца хилла вахана варий бохуш. Конечно, конечно. Уггара цхьа бага баханаш я цхьа ахча кӀезиг дерш берш буй, уьш уничтожить бийр бу, ахча дерг цхьа жиммал шен таро ерг, кхин верг кӀелхьарвер ву. Основной вайна хьагуш йолу картинкаш юй, уьш самый главный бац царна. Ца гуш берш бу цигахь самый главный. Ладно, суьйре дика хуьлда, леди, хьан а хуьлда суьйре дика, марша йогӀийла. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Шамиль, марша вогӀийла. Шигара нохчийн къомо жоп доьхур дац моьттуш чӀогӀа расслабиться дина цо-м, ас яздира цуьнга. Хьо оцу жоьпах нохчийн къомо кӀелхьарволуьйтур ву моьттуш хьо валахь, хьуна моьттург генахь ду хьуна аьлла. Хьамзат, хьаьнга язйира, Кутаевга язйира я Закаевга язйира? Ва алейкум ассалам, Петрол. Ша верг а марша вогӀийла, керла чу мел веанарг а ша верг марша вогӀийла. Вітаю, я дуже полюбляю ваші стріми, але дуже багато слів, які я не розумію, слов. Будь ласка, хоча б деколи перекладайте свої речення, адже так хоча б поверхово можна вивчити мову чеченців. Иван Сэм, вітаю вас. К сожалению, у нас сегодня стрим на чеченском языке. Я буду стараться, наоборот, не употреблять вообще русских слов, поэтому завтра постараюсь провести на русском языке, и я буду рад вас видеть. Так. Асан встречный заявление дала мегаш дац. Сенна, нохчий, сенна дала дезаш ду встречный. Асан, Кутаев говорит, у нас есть государство Ичкерия. Тут же он говорит, Горская республика, что она была признана несколькими странами и так далее. Следом он говорит, что единство Кавказа, Ичкерия, Горская, единый Кавказ, разные. Да, леди, из-за Ичкерия единый, это же три совершенно разные статуса. Или я что-то не понял? Пожалуйста, разреши на микрочастицы для таких, леди. Совершенно верно. Чеченская Республика Ичкерия — независимое, суверенное государство, которое вышло из состава, Советский Союз, РЛ, вай пачхьалкх ю иза. Горская Республика хьалха цхьа 100 шо хьалха хилла цхьа государственное образование ю иза, цхьацца йолу пачхьалкхаш тӀелаьцна иза, шайна пайдехь хуьлуш, туркош шайн под контролем латтош, Англи реза йолуш, цхьа момент нисъелла цига, цул тӀаьхьа Совет Ӏедал чӀагӀа а делла, цаьрга шадерг дӀа а даьккхина, дӀадайна ду иза. ТӀаккха хӀинца Кавказа юкъара йолу, Россина юкъара дӀаер йолуш ю хаьа, иштта план ю дуьнен чохь. ТӀаккха и план ю я гӀаскхашна хаьа. Цундела Горский республика ю йуьйцуш. Вай Кавказский дом олуш ю иза. Иза Джохар Дудаевси, Гамсахурдиаси бред показывает. Час 24 гойту кху, слышишь? Гойтуш дерг. Это нужно запечатлеть, блин. Так, собар, да? Хьовсал, гой шуна. ХӀара хан кху лелош дерг. 24 минуты бен яц, час 24 гойту. Час 24:01 гойту. Как будто в записи. Ну ладно. YouTube чу чарна ца го моьтту суна вай. Хьаеаний? Так, стрим завис. Хьаеаний, алиш? Звук можно погромче. Куда громче, дац? Да, тебе громче. И так громко, да. Ва алейкум салам. Хьаени, алиш, связь хьаени YouTube чу. Так. Арсен боху, цхьа КГБшник хьан чу еана вайн дац, нахана аш буьтуш лелаш ву. Валлахь, КГБшник хилча, аш ца буьтуш, товш хир вацара. Так. Всё, хьаеана боху, вай нормально, всё, наладилось. Полностью компьютер вырубился, перезагрузился. Короче, иштта ситуация яра шуна. YouTube чохь ца гинчарна для записи сохранить ес. Бехк ма биллаш, ну, мне это важно, вот я сай. Дац. Гой шуна эцигара. ХӀара стрим ю шуна и юьйцуш ерг. Качество 24 минуты ю боху. 1 час 24 йоьду боху. Вай стрим йолаелла 32 минуты бен яц всего. Аслан, разъясни про эти три разных государства. Леди, ас как раз дуьйцуш вара хьуна, дӀаелла ца хезна шуна моьтту суна. TikTok чохь болчарна хезна хир ю. Горский республика, совет Ӏедал дӀахӀуттучу хенахь, старый, вай хьалха ас дийцина, старый царский, хӀинца Путин аьлла муха бу, иштта цу хенахь Николай аьлла бара. Царна, царех, царна тӀе болх бина болу нохчий буй, тапа Чермоевый, в основном цу юкъе берш тюркоязычный хилла, гӀумкий, кхидолу къаьмнаший, и Горский республика кхуллуш хенахь. ТӀаккха хьан хетарехь Руслан Кутаев ву шен цхьа генара корнеш, иштта цхьа тюркский, цу агӀо цхьа узбекский цхьа аш ду бохуш. ТӀаккха уьш шайн национальный, вай махкахь шайн национальный цхьа государство хьаелла гӀертачух тера ду, хьалха санна. Ну, цу хенахь Турци, ну, Англи, ну, поддержать йина, и Горский республика цхьана шарахь, шина шарахь герга яхана, просуществовал Дагестанехь. По-моему, Буйнакскехь, по-моему, хетарехь, турецкий армино лар а беш, иштта цхьана лаьттана, цхьана юкъахь лаьттана иза. ТӀаккха иза дӀадаьлла, иза доцуш ду, иза доцуш ду. Но уьш цхьа альтернатива хила еза, Россияна юкъера вай дӀа а довлла, дегӀой аьлла дош дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, альтернативы Чеченской Республики Ичкерия нет. Ну, Имарат Кавказ хьаоьцур вай. Имарат Кавказ незаконный ю, но, допустим, хьаоьцур вай. ТӀаккха и Имарат Кавказа уже цхьаммо тӀелоцур яц, Западехь тергал йийр яц иза, тӀаккха нужно что-нибудь цхьа Западу тӀелоцур долуш дац, шайца барт бахьара бохург ду церан. ТӀаккха вай пассивный хуьлий, вай меттах а ца долуш Ӏаш хуьлий, тӀаккха и барт цаьрца бан мегаш бу Западу. ТӀаккха цхьаннен оьгӀаз эгӀа ца уьйш, тӀаккха хила даьллачул тӀаьхьа оьгӀаз-м оьгӀар ду вай. Но бахьана-м дац, вай меттах долуш ца хилча, уьш нах кхаьрга ахча ду бакъдерг дийцича царна шайн планаш, цаьргахь информация ю, вайгахь йоцуш йолу, например, соьгахь йоцуш йолу, цхьацца болчаьргахь вайгахь хир ю, ну, суна хууш йоцуш йолу информация. Хиккар ю цаьргахь, шайн разведкаш дӀа а, са а общаться деш. Цундела цара симулякр ю кхуллуш, имитация. ХӀинца Кавказский дом хир ду, а и хир ду шуна Кавказский дом. Вай цу юкъе бохуш Гуьржий хир бу, кхи, вай Кавказский республикаш хир ю. Но иза гӀаскхашца связанный хир яц. Кавказский дом ма гӀаскхашца связанный яц. Горский республика иза гӀаскхашца связанный. А вай Чеченский республика Ичкерий, лидер йолуш, свободный лидер йолуш, дӀагайта пример йолуш, когда кхин къаьмнаш, цу къаьмнашкара нах а бина, вай царний тӀом, вай махка а баьккхина, вай Ичкерия белла дӀакхелхина, шайн синош дӀаделла меттигаш бу. Но в основном нохчийн къомо яьхьна ю и борьба за свободу, маршонан къовсам. ТӀаккха и къовсам, и къийсам вай дальше дӀабахьа безар бу. ТӀаккха цхьанна агӀо гӀаьскхи юххе бита йиш йоцуш. Цхьанна агӀо дуй, жёсткий люстрация хир йолуш дуй, гӀаьскхашца бога, политический, церан спецслужбаш гӀаьскхи бу шуна ас буьйцург. Этнический гӀаьскхи бац, хӀунда аьлча вай территори тӀехь Ӏийр бу гӀаьскхи. Дагестане Ӏаш берш а Ӏийр бу шаьш Ӏаччохь, Нохчийчохь Ӏаш берш а Ӏийр бу, уьш вай гражданаш бу, кхин берш бу, кхин берш бу, цундела иштта хир ду. хьал. Цундела разница, три государства бара, ледес. И муьлха гертиш, третье, йицаг. Единый Кавказ. И Единый Кавказ бакъдидича суна, и Кавказский дом ша а ца йийца. Вот есть Кавказский дом. И объединение за кавказскую нацию, это хорошо, это нужно, иза дан дезаш ду вай. А вуьшта гӀаскхашца царна хир ца деза. Самый дика ду хаьий шуна, просто окху ситуацию юкъахь муха ду. Хьан биографи ю, хӀора стеган шен-шен биографи ю. И нохчаша чӀогӀа леррина, чӀогӀа тидаме лаьцна хӀума ду иза. Биографи ший лаьрра ца Ӏаш, цуьнан де, цуьнан ден де, цуьнан варий де, вай иштта хьежа ду, зуда ялеш, а зудчуьна, цуьнан нена, ненан нена, массеран а хьажа Ӏаш. И биографи, вай истори ю, иза чӀогӀа леррина лелийна ю вай. ХӀунда аьлча в этом глубокий смысл дуй, саго хьабахьаш болу некъ, цхьана хӀуманца хьабохуш хуьлу. ТӀаккха вай просто и гӀаскхашца связанный болу нах бац. Закон о люстрации применить дан деза вай, хӀун олура цунах, детектор лжи применить ян еза вай. Чиновник хьо балха аравала гӀерташ вала. Хьо нохчийн къоман служить дан, хьо нохчийн пачхьалкхан куьйгалхо я цхьа хьаькам хила, я цхьа Ӏедал белхало хила аравала гӀерташ ву, пожалуйста, сядьте на детектор лжи и пройдите экспертизу, дац. Иштта хӀума ду. Да, Хьамзат, там уже очевидно, и Зе цуьнан латтара, и свинорез бохург, это просто шен ник йишит соьга язйина комментарий ю. Вита. Полиграф, только полиграф. Да, Ламро, совершенно верно. Полиграф цхьа вайга ма ца вези, тахана вай бохург ду, юкъера хьа а дохуш, хий дан а деш бохуш, Закаевс цхьа къамел до, цхьа дуьйцуш эзаршкахь шу ду, мичахь бу ца хаьа суна, Закаев эзаршкахь нах цо иштта лебина, Ӏехабина хир бу иштта эзаршкахь гулбелла. Но ша политик ву аьлла, араваьлла къамел деш волу саг ву, къийсамаш ца латтабеш, полиграф тӀе вола аьлча, полиграф тӀе вола, Закаев. А ву прямой эфире охьахиъна, а йийр ю, аса йийр ю. Со ФСБшник ву, вац хьовсур ду вай, а гӀаскхашкара ахча ийдина, ца ийдина, ахчанаш а вай тӀемалошна гӀуш деш, даьхьна, ца даьхьна, а суна тӀе ваийтина волу, а хьан тобано суна тӀе ваийтина волу, Нашхо Эльдаров Руслан Сулейманов соьга гӀаскхашна тӀе болх бе баьхьарг. Хьан саг вара, вацара, хьуна вогӀура, хаьара, ца хаьара, иштта цхьа хаттарш са а ду гулделла. Уьш ас лур а ду, Дала мукъалахь, цхьа хан Ӏедал пачхьалкх вай дӀа ма хӀоьттинехь. Ас и вопросаш лур ду шуна массарна, хьуна а лур ду, Кутаевга лур ду, кхечаьрга лур ду. Иштта хир ма дац яра, дац, вай мохкахь цигонаш санна, пачхьалкх кхочуш, дуьйла а делла, дуьненна мел ду лела а лелаш, тӀаккха ас шайна луъург дийца а дуьйцуш, шайна луъург нахана тӀе кхолла а кхуллуш, шайна луучу агӀо нахана заявлениеш яздеш, нах цӀа а кхуьссуьйтуш, дац, уьш уничтожать бойтуш Ӏийрха. Цунах, массо а хӀуманах кхин хьал хила долу хӀуманашах жоп доьгӀур ду, наха а доьгӀур ду, ас сай догӀучунна а доьгӀур ду заявление. Чу деллачарна вай Ӏедало, ша къастийр ду, вай Ӏедал ду, дӀахӀуттан дерг, Нохчийн Республика Ичкери Ӏедал. Цо вай къастийр ду, Дала мукъалахь. Шуьца массаьрца, соьца а къастийр ду, валла а къастийр ду-кх, со первый реза ву-кх, валла ву-кх, тюрьма ваха а ма ву, жоп дала реза ма ву. В соответствии с действующим законодательством Чеченской Республики Ичкерия. Соьгара мел даьллачунах со жоп дала реза ву-кх, валла, билла ву-кх, мел даьлла долу соьгара хӀума. Даьллехь соьгара, цхьа а проблема яц. Так, нохчий нох, ас хьан хаттаран жоп делара хьуна, вар зависать деш ца хезар моьтту суна. Джамбетова лаьцна. Хезарий хьуна, ала хала дац, нохчий нох. Так, аса разъясни про эти три, так, валла, билла, талла, так, леди, марш догӀу, кӀентий Аслан, ты лучше, здоровье, благополучие. Дера свой отец ваш. Тёзка. Витаю тебя, тёзка. Так. Кто тебя, Доберлан, назвал нехорошим человеком? Такого не было. Так, Аслан, хьо турма вуьйчу нас с собой не захвати. Хьо турма вуьйцуш, и вуй теша, сан декалош, за ООН. За кого? Так. Зачем писать анонимно, если так хорошо уведомлены? Поднимитесь, нам тоже интересно. Совершенно верно, Руслан. Нийса боху Руслан. Со ФСБшник ву бахахь. Соьгара цхьаъ даьлла, хьан чу а довлий, суна факташ хьаяле, шайн цӀе а олуш, и олуш. Хьал цхьа кӀийлонаш санна, шайн цӀе ала а ца деш, вуьйр вуй, мулкал-малик дойтар дуй бохуш. И цхьа ду, цхьа усал хӀумаш ца дуьйцуш. Ночу Ӏедалехь, ас хьо вуьйр ву, хьоьгара вен, хьо вен, хӀара даьлла хьоьгара, хьо вен дӀавогӀу со. Али боьршнех сан къамел дай уьш, шаьш деш далахь. ХӀета-хӀета со вен вийна, да гӀерташ ма дац уьш шу. Ночу Ӏедалехь шайн вуьйш хилча вен вуй, вен догӀуш далахь. Всё, и цунна дуьсуш ду, вен догӀуш и дац, тӀаккха цунна, цуьнгара жоп доьхуш ду. Дуй? А кӀийлоно хьал, жоьлгано, боьхачу хӀумано, засада а йой, я цхьа кхерамаш а туьйсуш, кхин а деш. Ши кхерамаш тосуш хилча, кхералуш хилча, кхуза охьаховшар ма дацаре вай. Цундела хьаала, нисса хьаала, хьажал, оха меттехь хьо ФСБ-ца гучуваьлла, оха меттигахь, хьан саго, тхой гӀаскхашна, соьга гӀаскхашна тӀе болх бе элар, аьлла, цхьа бух болуш, цхьа ас санна цхьа бух болуш, цхьа къамел дай уьш, валлахь, халза нах ду шу, да. Цхьа жимма серьёзно хилийша, нах аша кхин лебийр бац шуна, дика ледира аша, валлахь, геноцид йолуш, уггар халчу хенахь аша нах лебина аша. Нах цӀарах кхиссина аша, багбина аша, необразованный, ца кхеташ болу, боьгӀан, шух зависимый болуш, обстоятельствах зависимый болуш болу нах, аша хӀун дира хьагайта вайн, замано хьагайта, цу нахана а хаьа аша хӀун дина, вайн массарна а дуккха хӀумаш хаьа лелийначунна. Цундела, деш дерг нисса хьаала деза, ну, бакъдерг тхуна хаьа шу муьлш ду. Шадерш а шу муьлш ду, тхуна хиъна шуна, так что, шай иша. Так. Ва алейкум ассалам, дерске нохчи маш вой. Так. ХӀара чу вале. Дукха ялина, хьан ца канал тӀе а вале, хьажа, просто хьуна доказательство шу ю ца хаьа. Цундела хьо ца кхетта хьайга бохуш дерг. Хьо кху чуьра нах ца бешон, а деш долу къамеле, понимаешь? Хьо хӀинца Абдурахмановарехь тешалелаш ву. Хьо цхьаъ визна, кстати, и саг хьан карой кара, цунна сурт даккхалаш. И цхьаъ визна шуна Абдурахмановарехь, хӀинца теша. Я Аллах, Дела, хаза нах ду-кх шу. Я ша Абдурахмановар ву, язъеш ву. Я Аллах, Дела. Да, гӀо дан мегар хьуна, если бы ты не создал этот канал антитеррор. Дика кӀант, хьо дика кӀант вац, хьо эшпи кӀант ву, понимаешь? Дала гӀо дан мегар боху суна, если бы ты не создал этот канал антитеррор ЧРИ. ХӀара чу волуш а суна оскорблениеш даьлла, чу волуш ца гу. Чу волуш а, Абдурахманов шу одна контора боху. Со Абдурахманов разоблачать веш шайна. ХӀара цу Абдурахмановца хилларг хир ву, скорее всего. ХӀинца боху антитеррор ас кхоьллина. Мегар ду та, дика кӀант. Надо, шу хаза нах ду чӀогӀа. Антитеррор ас кхоьллина тов. ДӀавало, тете, хьуна хӀума карайийр яц, дӀавала, хьуна Америкелла дег ца гуш ву. О, Абдурахманов, хӀинца, теша дийш ву. Да, антитеррор канал кхоьллина боху, хӀун къамел до, дика кӀант, а? Цхьа а бух боцуш къамел деш ву кхо, дика вацара, эшпи кӀант эр ду-кх аса, мегар дуй, запомнить ван везо. Эшпи чӀогӀа буч ву, чу волуш а. Так, психолог чу веана, и очень наблюдательный. ТӀаккха хьан дийцал психолог. А, ву эр дара. Так, и гӀовшан тӀе ФСБ, ГБ цӀераш кхоллар до того ойла бохуш даьлла, вообще серьёзно воспринимать ца до. ХӀара ву Аль-Акса 2 номер хийца шен ник хӀоттина Ӏавенаг. И ФСБшникаш хьехабеш берш, и хабар ма-дарра, и гучубохуш берш, и чӀогӀа ца деза ФСБшникашна, церан гондахь болчарна. ТӀаккха цара хӀун до? Шаьш гучубаха болабелча, хьуна тӀе кхуссу и хӀума дац. ТӀаккха кхозлагӀчу ара а волий, дагадогӀий шуна, Абдурахмановс агент ву аьлча, Закаевс, охьахиъна, цхьа интервью елира, типа, иштта шпиономания ю аьлла. Шпиономания. Ю дера ша вега гондахь шпион гуллина, аш Закаев хилча, Абдурахманов иштта хилча. Конечно, шпиономания. Аш дийца, дийца вообще. МагӀаз нах дукха шу. Асан, может, поговорим по теме выпуска? Я про спектакль одного пуйла. Нас сегодня конкретно отвлекает от этой темы. Это стрём. Так. Давай поговорим. Ну а чё, давайте поговорим. ХӀинца Кадырови, Патрушеви конфликт, Кадырови, Пригожини конфликт хилла. Суна хьан хетарехь цкъа наггахьа Путини саг ву олий дагадогӀу суна Пригожин, а наггахьа Патрушеви саг ву аьлла дагадогӀу суна. ХӀунда аьлча Алаудинова Патрушеви саг хета суна. Алаудинов вуй, Апти Алаудинов. Юха украинчу байина дагадогӀий шуна, пленный цара багабира-кх уьш, масийтта ве ву уьш. Цу хенахь как раз нохчий плен хьалийца бохуша фейкин вара украинский журналистика. Вай канал хьойшучарна дагайогӀу-кх и шел истори ас чу йиллар-кх иза. Когда Фейкинца украинский журналистица къамел деш ву, и там кадыровский чиновникший, иштта нохчий хьалийца церан гергара бераша, церан Украинехь лойчӀан Ӏаш берш, бехаш берш, уьш хьалийца обменять бийр бу вай, чӀогӀа ценный товар бу нохчий бохуша, нохчий юкъа ийзеш бара. Фейгин вара лелош верг. Фейгин патрушевский ву. Гудков патрушевский ву. Пономарев патрушевский ву. И ша йолу тоба хӀинца Украинехь гуллуш ерг патрушевский ю. Иза Патрушев аьлча, ма цхьа Патрушев аьлча, цхьа ма, иза ФСБ ю, иза Совет Безопасности ю, иза коллегия ФСБ ю, уьш и цхьаъ вац, уьш дуккха бу уьш. А есть Путин. Путин президент ву, цуьнан шен охранное агентство ю, в лице Попов, путинское охранное предприятие, кадыровцы олуш. ТӀаккха цундела аса заголовок, сан канал, тахана йолу вай стриме цӀе тиллинарг Путин Кадырови, Патрушеви Пригожини дов даьлла я спектакль ю аьлла. Тиллина ас. ХӀунда аьлча и Патрушев пригожинский ву, Пригожин патрушевский ву, а Кадыров путинский ву. Вероятно, даьлла хила мега и дов. Вероятно, даьлла хила мега. ХӀунда аьлча ша вега кхин вега ца вуьйцуша, хотя Международный уголовный суд Гааги Патрушевна ордер выдать йина на арест, как преступнику. Но Патрушев шен кӀант а хӀоттавина, цуьнан карахь Ӏедал долуша, шен кӀант Путинан меттана хӀоттавина, иштта цхьа варианте гӀерташ бу-кх уьш. ХӀуъа дина шайца цхьана агӀо выжить дан, спастись дан гӀерташ бу уьш. И Ӏедал шайгара сохранить деш, цхьа варианте гӀерташ бу уьш. Ну, церан гӀуллакх ца хуьлу. ТӀаккха цундела ас хӀара название тиллинера окхуьнан. ХӀун аьлла хета шуна? Церан дов даьлла я и спектакль ю? Спектакль хӀунда ю аьлла, олу ас объяснить дан. Бакъволу дов даьлла йиш ю церан, Пригожин задний еччий, хӀара ца дой бохуш. ТӀаккха тӀемаш беш берш, в основном военный ма буй, Украине, Бахмутехь бу, кхечанхьа бу. Но хьагойтуш верг вайн Пригожин ву, и ФСБ ву, Патрушевский ву, ФСБ ю. ТӀаккха и ЧВК Вагнер ФСБшный, вооружённые силы ФСБ олу царех. Кадыровский бу вооружённые силы ФСБ. Патрушев, и ЧВК Вагнер ю бохуш йолу, и банда ю. Вооружённые силы ФСБ. ТӀаккха уьш, как бы, тӀемаш беш буй, церан яккхий потеряш юй, хӀара дуй, важа дуй бохуша, уьш дуьйцу. На самом деле, оцу вагнеровша обкатка йина. Во-первых, кхечу измерение, тӀам юкъе кхийсина, кхечу измеренехь бу уьш, цул тӀаьхьа цу юкъера арабевлча оьгӀаз бахана бу уьш, тӀаккха хӀара ша йолу Россия шайна гӀо ца деш хилларг, ша верг а враг ву аьлла, иза коьрта чу дуьллур ду цара. Цара массовый репрессеш йолае мега. Йолийр ю аьлла хета-кх суна, со убежден, цу тӀе ца догӀуш хуьлийла а дац. Революци ца хилахь Россия, адам гӀатта ца гӀатта. И адам гӀатта а мега, тоже есть момент, что Украине чу баьхкина болу, Белгородский областехь болчара иштта движение оьккхуьйтур ю. Доцца аьлча, и спектакль елахь, иза вайна кхераме ду, хӀунда аьлча под видом Пригожиных, вот этих вагнеровцев бохуш берш, российский арми чу еана, цара Кадыровара бойу бохуш, шайга дӀахьакхалуш верг дӀахьакхар ву. ТӀаккха Кадыров дӀахьакха гӀерташ дукха нах бу. Украина ю Кадыровна реза йоцуш. Запад ю Кадыровна реза йоцуш. Нохчийн къам ду Кадыровна реза доцуш. ТӀаккха внутри России реза боцуш бу. И есть кхерам бу-кх вайна, что под кадыровцашна пес йохайо аьлла, вай ша верг а просто юха а геноцид еш, и ша йолу и путинский охранный предприятие дӀа а хьокхуш, кхин верг шайца а воккхуш, шай агӀо волург, шай агӀо волуш ца волург дӀавоккхуш, и церан ша долу рицкъ цхьа а доккхуш, награбить дан хӀума ма дуй, вот что там самое интересное царна. Иштта и хӀума хила мегаш ду аьлла дагадеанийра суна. Цундела давайте обсудим это. Как-то так, Дион, как-то так. Аслан, Кафыров Пригожин хила йолу разборка лаьцна дийцам, Дала мукъ лахь дийца гӀерташ вал, дуьйцуш ву. Так, радикализм навязывал. Да, Аслан, обмануть будет трудно и запугивать не удастся. Живём только один раз. Да, отец наш. Бакъду-кх. Давай, кхин лийца дира цара. Да, спектакль это, Аслан, чтобы отвлечь напуганную из-за атаки украинских беспилотников российскую элиту с Рублёвки. Путин боится их как огня, ибо эта сила сможет устроить Майдан-2 на России. Вот и хета-кх суна спектакль йолуш санна хета. Спектакль йолуш санна юха сайн мысль чекхъяккха. Бакъалла дов ца даьлла бохург спектакль хилара, и сен ду. Белгородский чу баьхкинарш тоже повестка ю информационная. Дийца хӀума ду иза. Амма буьйцуш берш Кадыров Пригожин ву. И аьллий, цуьнан командир ву Пригожин, дӀааьллий, ю Делимхановс хьааьллий, иштта и хӀумаш ду дуьйцуш. ТӀаккха и подхватывать дара, иза чӀогӀа подозрительно хета суна. Тахана шина юкъе бакъалла дов даьлла хилча, ца вайна хоуьйтур дацара цара. Пригожин вийнарий, Кадыров вийнарий, иза хоуьйтур дацара, вовшен дов даьлла хӀума къастадеш хилларий. Иза дойур дара цара. Ну, связи а бойла, эфире а бойла, тхо кхузахь вуй, со локаци хьакхоссий, со тӀевогӀий бохург цхьа наигранно хета суна. Цундела я не до конца верю, что на самом деле дов ду. А на самом деле и дов а доцуш, и спектакль хилара, цуьнан не просто информационно цара отвлекать дар аьлла хила мега иза. А именно и гӀазкхий вайна дуьхьал бахана, вайна чу бахкийта гӀерташ буй теша уьш аьлла. Кадыров шайн спасти а веш, кхин дӀа верг дӀа а хьокхуьйтуш. ХӀунда аьлча цхьа Кадыров, цуьнан семья спасти йийр ю, вуьш берш дӀабойуьйтур бу. Иштта а хила мега. Будем наблюдать. Массара а тидам беш, хьажа хьожуш, сема хила деза-кх вай. Вай первый ду шуна вайна. ХӀуъа цу репрессеш хилар, расстрелаш хилар, посадкаш хилар. Первый пострадать дойтун долуш гӀаскхаш вай ду шуна. Вай юкъ озалахь цаьрга, цхьана хӀуманна юкъе хьовзалахь. Цундела вай всегда сема хила дезаш ду-кх. ХьегӀо ма ву, иштта вай лардеш латта дезаш ду-кх вай. Мне кажется, это всё спектакль, чтобы отвлечь внимание от большой беды и замутить Чечне войну. Вот, Руслан, оцунах сагатдеш, или юкъара тахана лерина йолу вай стрим. Так, давайте дальше идём. Я Аллах, Кадыров санна декъаза хӀума я юй теша кху дуьнен чохь. Да. Боьха истори юкъе вахана ву шуна, навеки вечные, дац. Аслан, смейся больше на их выпады. Мегар ду, мегар ду. Абу Хамза, турецкий, российский агент настаивает на вилаят Нохчийчоь бо. Центурионс. Центурион. Спектакль спектаклем, ну и кувалч йолу гезри. Так. Кадыров, Пригожин юкъан дерг бакъо дац, пич бу. Кадыров, Пригожин юкъа берг бакъ дац, пич бу. Вот нохчийн, и суна хета нохчийн къам хӀаллакде планаш хила там бу. Цундела вай сема хила деза шуна, вай сема хила деза шуна, юха а тӀаккха а сема хила деза шуна, чӀогӀа лардала деза шуна вай. Суна хета, больше я склонен считать, что это спектакль, да, спектакль, это уже цхьа хӀуманна кийчам беш хила беза. Сема хила деза-кх вай, нохчийн къам. Вай Ӏеха ма дайталаш. Так. Аса границаш дӀакъовлур ю бохуш дуьйцу, хӀун эр дара? Границаш-м дӀакъевлина ю хьуна, для мужчин. До 55, 60 шо кхаччалц я 55 шо кхаччалц болу нахана границаш, боьрша нахана дӀакъевлина ю границаш. ТӀаккха, ну, иштта хьал ду-кх. Къовлур ю де, шадерг-м дийр ду церан. Шадерг дийр ду. Так, хӀара аьшпаш буьйцуш болу нах кху чохь чу а бовла, дукха яздо кхара. И отвлекают меня. Цундела хьо аьшпаш буьйцуш волу кӀант, хьо аса дӀавохуьйту хьуна кху чуьра. Так, цхьа вара кху чохь аьшпаш буьйцуш чу веана. ХӀара, хӀара. ХӀара вара кху чохь. Так, хьо а дӀавуьйту хьуна. Хьайн аьшпанаш царна. ФСБ белла кху чуьра ара. Ара ца те, ФСБ бала. Аьшпаш бу кхуьш, короче, ша. Дела реза хуьлда, массарна хуьлда, массарна хуьлда вайн Дела реза. Аслан, дерг дуьйцург виталахь. Дерг дуьйцург витар ву, харц дерг дуьйцург витар вац, аьшпаш буьйцуш верг дуй, чу волуш а. Сразу аьшпаш битта ма буьйлу. Еш ца ларо бо. ХӀа, уьш ца шай. Чу боле, амил, что так, ладно. Так вот, слово «вилаят» переводится раз, означает область, провинция и так далее. Им харсо. Асан, если допустить твою версию, и они начнут войну, Чечня, Ичкерия, разве это не на руку Кадырову? Ведь, видя это ЧВК, то, что они будут творить в России, ведь Кадыров будет востребован, и это его мечта. Ведь, видя это ЧВК, то, что они будут творить в России, ведь Кадыров будет востребован. Востребован для кого? Для нохчей или для русских? Хьан бу нохчий, хьан востребован бу? Ашал гӀелчарей, маршо. Аслан, скоро развалится Россия. Вала нохчица суна. Максимум Байдену хьабогӀург пхи шо ду. Максимум пхи шо даьлла. Ну, массанхьа тӀемаш хир бу-кх цигахь. ХӀинца массанхьа Россия, провокацияш, взрываш, убийств, иштта бардак хир ю-кх цигахь. Всё время. До тех пор, пока оха Западан муьтӀахь болу нах цу Ӏедале нисбаллалц. ТӀаккха Западо мегар ду аьлла, цаьрца барт бийр бу-кх. Мало мы жертв мы освободим Ичкерию. Ичкери, хьовсийша, вай сакхетам муха бу, со нийсо ца боху шуна, просто со кхечу оагӀув гӀур вац боху ас. И ма чӀогӀа къамел ду, дӀабошаш верг. И ма хаза кхаъ бу, а бохуш верг. В Германии остаётся только один ФСБшный курятник, походу, все остальные посольства закрывают. Дала бу хастам, Дала диканца бекхам бойла, гӀазкхий бу а боккхаг. Суна гӀеза дацара. Так, отличная новость. Гой шуна, аш шуьца къамел дича. Навал иза чӀогӀа дика ха бу. Дела тхан Гамбургера и консулат олуш йолу, и бандпритон накъоьллийта цара. Завтра пойду посмотрю, дела. И ма гӀазкхий бу. Со вообще за что ву хаьий шуна? Российский посольство, здание ша нохчашна хьаяла еза бохуш. Ас дуккха а и дуьйцу а, яздо а, иштта цхьана агӀо цхьа вай Ӏедало сформулировать дина вопрос дуй, президиуму кхечара и вопрос айдича чӀогӀа дика хир дара, церан яккхий посольство шу, кху Германехь самое йоккха российский посольство ю, тӀаккха вайн нохчашна и вай дина республика чу гӀо ала. Йоккха посольство ю, чӀогӀа вай уьш хьала дара иза дац, чӀогӀа дика хир дара дела. Так, давайте вернёмся. Малыми жертвами мы освободим Ичкерию, бохуш долу. Дерзкий нохчо. Суна хӀун аьлла хетий, тахана вай тӀаман кийча хила деза, ницкъ хила беза. Штык рождает власть олуш цхьа хӀума ду. Это, конечно, старый къамел ду иза, но определённой степени бакъ ду. ТӀаккха эскар хила деза, арми хила еза, спецслужба хила еза, полиция хила еза. Но и массо а хӀума вай хилли, и шадерг дан цхьа а хала дац. И массо а хӀума вай хилли, вайна юридическое признание еза. Без этого цхьа топ кхосса мегар дац, цхьа ког баккха мегар дац. Нохчийн къоман зе хир долчу аьлла. Потому что кхана лама внутреннее дело России. ХӀинца цхьаммо а цхьана Украину, Грузию йоцучо вай внутреннее дело России дац аьлла дац. Кхийтта шу? Нету у нас на руках этой брони, бумажки, что мы являемся субъектом международного права. Вай дуьнено признать дина аьлла, ООН чу дахана вай аьлла. И хӀума даллалца вай цхьа а вай мел лелош дерг, вай лелош ерг дуьненна герга вукхана да барциш ду, кхин а ду, бесперспективно, без будущего. Невозможно достичь того. ХӀинца сложиться дина йолу кадыровский Ӏедал и система ФСБ, ну, дӀахӀоттийна йолу вай цӀа. Иза, на, вайна уже понятно ю, дуьненна преступникаш буй, гуш бу уьш. Муьлш бу поименно вайна хӀора даржехь берш бойуш бу. Абсолютно вайн цхьа а проблема яц. Абсолютно уьш цхьа а проблема яц. Но хӀинца вайна хьабаккха гӀерташ под видом ичкерийцев, под видом имаратчиков. И имаратчикаш бохурш уьш Ӏехабелла бала, муха бала, гӀаскхаш уьш бацахь вайца ма буй уьш. Кхидаш уьш пропагандна Ӏехабелла, шайн выгодно Делах кхоьруш дала, уьш шайн цхьацца моменташ цара объяснить даллалц цхьацца берш неграмотный бу, чӀогӀа неграмотный бу, дац. И хӀумаш кхета баллалца, уьш вайца бу, уьш вайнах бу, ша берш а вай гражданаш бу уьш. Кадыров чу а баьккхина, цуьнан кортош а даьхна, цига шайн нах резко дӀа а хӀиттабина, вайн муьлш бу ца хууш болу нах охьаховшабина, ичкерийчаш хир бу уьш, имаратчикаш хир бу уьш, ша берш хир бу уьш, дӀахаьттича. А в итоге гӀаскхаш связаны хир бу уьш. Соьга гӀаскхашна тӀе болх бе аьлла волу Закаеве го юкъе саг вуй, и Руслан Сулейманов, Нашхо Эльдаров. Цо шен кхоъ вешин кӀант дӀакхелхина бара, шен зудчуьнга ког баьккхина бара, ша чӀогӀа тӀемаш беш, ша чӀогӀа хало лайна саг ву бара ша. А в итоге оказалось совсем не так. В итоге иштта ца хилийра, но хьадуьйцу, хьадо къамел, ша санна тӀемало ван а вац. Цундела сайга тӀом бина бохуш волу сагех со уже тешаш вац, хьан а сайга хӀун а дийцар. Потому что иштта гина суна кху юкъахь нах ша берш а. ТӀом бинчарна тӀе а боьлхий, тӀом бинарг шен чохь Ӏад Ӏаш ву, хӀума ца дуьйцуш. ТӀе а боьлхий, тӀом мичахь бина, хӀун дина, мила дина хатта а хӀоттий, и уже тӀаккха ша хилча санна цигара дуьйцуш. Дукхаза просто примерш ю оцу хӀуманна тӀехь. Цундела вай хӀун дан деза? Вай сиха дала ца деза. Вай чӀогӀа аккуратно дан дезаш ду. ХӀунда аьлча вай государство стопроцентно идеально дӀахӀоттийна ю. И ничего, даже оккупация, убийство многих лидеров, симулякры, искусственно создаются параллельные правительства, какие-то новые структуры. И ша долу хӀума, вай Ӏедална хӀума далуш дац, вай пачхьалкхана, потому что цуьнан бух бу. Законно хила ма-беззара, бан ма-беззара хьекъал долу наха охьабиллина бух бу цунна. Цу пачхьалкхе. Вай Советский Союз юкъера арадевлла ду, цкъа Россия юкъехь хилла дац. Никогда Российский Федераци юкъахь вай хилла дац. Так называемая Российская Федерация. Вай Советский Союз юкъера, Советский Союз дӀаяьллачул тӀаьхьа уже готовое государство йолуш, вай дальше Дала дуьллуделла. Вай тӀом бина, вай арми хилла, и тӀом беш хенахь 3-4 эзар хилла бен дуьххьара тӀамехь, особенно тӀемаш бина бац, постоянно иштта цхьа костяк ю, добровольцы хилла, дин къомо бина, къамел дац цу тӀехь. Но тӀом беш берш и нах бен бац. ТӀаккха и арми вовшахтуху, и 3-4 эзар тӀом беш ца хилча, кхин атта а вовшахтухур бу. Украинехь бу вай уже масийтта эзар тӀемаш беш. Кхин арми вайна оьшуш яц. Вайна оьшург юридическое признание международного сообщества, признание нашего правительства. Правительство обязательно хила йиш ю, и ца хилча йиш яц. И правительство вай президиум правительства ю, Чеченской Республики Ичкерия. Цу юкъе вогӀуш Аят ву, цу юкъе вогӀуш Алла ю, цу юкъе вогӀуш Муса ву, цу юкъе кхин а разный тайп-тайпана нах бу. И правительство вай, президиум правительства вай, и массана ю аьлла вай дӀа а кхайкхина признать яйта йиш ю. Ткъа Западехь хӀун боху? Уьш къа а хета вайн цхьацца болчара, цхьацца болчарна вайх. Цхьацца болчарна бара бир ду, шайн интерес ю церан. Уьш шайн пачхьалкхан хьаькамаш ма буй, шайн пачхьалкхан чиновникаш буй уьш. Церан гӀуллакх дац нохчийн пачхьалкханий, кхечарний гӀо дан. Только то, что они обязаны делать. Да, по-человечески, цхьацца хӀума дийга хир ду, цхьа личные отношения, там, къомах къахетта а, сагатдина. А так, хӀоранна ши-ши ду къам, хӀоранна ши-ши государство ю, хӀоранна ши-ши пачхьалкх ю. Да, царна ойла еза, а вай вайна ойла еза. ТӀаккха вай и признать динчул тӀаьхьа и правительство. Цу правительствон, всё, тӀаккха уже цу правительство бохуш йолу решениг ла а дугӀуша, цуьнга гӀо а деша цу правительствон, цунна гӀонча юьтуша, тӀаккха дӀадаха деза вай. Иштта бен вай выход яц. Иштта бен вай выход яц. Хьал цхьана арми кхуллар юй, тӀаккха тӀаккха ух Россия чугӀур дуй, валла лаьара-кх, хьан ца лаьара. Вай Украинехь болу украинца а, вай нохчий а, кхиберш а вовшах а кхетта, хӀинца Белгород чу ма бахара, чу боьлхийла лаьара. А дальше что? Дальше что? ТӀаккха будет спор, тхо Ӏедал ду, тхо Горский республика ю, тхо, хӀун аьлла, театральная труппа ю, я хӀорш бу бош, хьал бред маршо ю, бош, нах иштта юкъа а буьйцуш, цхьа хӀумаш лелийр ду тхуна. ХӀан-хӀа. Цунах гӀуллакх хир дац. ХӀинццехь кху меттехь вай барт хила безаш бу. Массарна Ӏедал дерг Ӏедал хила дезаш ду. Ӏедал доцург ӀатӀий дезаш ду. Ӏедал дерг американчий, Англино признать дина, всё, хӀара наха правительство ю, хӀорш оха признавать бо, аьлла, тӀе точка тоха беза. ТӀаккха и тӀе точка тоьхна, вай а цу реза хила дезаш ду цу правительствон. Американчий признать дина, вай правительство ма ю иза. Тахана американча ма Саддам Хусейница а дружить дина шуна, Муаммар Каддафица а дружить дина шуна, талибашца а дружить дина шуна. Цара хьаьнца а ду дружить, шайн государствон выгодно дерг. Шайн оьшучу хенахь. Цундела, что хӀинца там гӀаскхашца а дина, Путиница а, Ельциница а, массаьрца а дружить деш, Шаманов, Владимир Шаманов, овальный кабинет чохь, Джордж Бушо шен кабинет чохь, цуьнан сурт доккхуш, Герой России аьлла медаль йолуш, о меттигехь. Вайх цӀий, вай нохчий цӀий а яьккхина, Герой России медаль йолуш, овальный кабинет, президент Америки чохь. Сурт а ду даьккхина, фейк ю моьттуш вац со, бакъалла ду бохуш ву со. Цундела, но мы решаем. Нохчий къам ма, хӀора нохчичо запомнить дан деза. Вайна хӀуъа дийцарх, вай террористаш дуй, вай хьекъал доцуш дуй, баранчаш дуй, кхин дуй, важа дуй, хьердолу дуй, бохуш цара и дийцарха, и бакъ дац. Вайна хьалхара решать деш цхьа да вац. Каждый чеченец генерал. Каждый чеченец является источником власти. И хӀораммо вайха и Ӏедал дӀаделларг хир ву Ӏедал. Вая хӀораммо барт а боя, выборшкахь иштта кхаж тосу. Тоси, вот цу кхажехь вай пхеа шарна хорша президенти, парламенти ю вай. Парламента цу президентал а важный орган ю вай. Просто Дудаев президент волуш, тӀам юкъе нисвелла, иштта личность выдающаяся волуш, иштта, а президенти вай, даже цу парламентичул а кӀезиг юьйтийша аьлла полномочияш ю вай президенти. Потому что у нас президентская, парламентско-президентская, я бы даже сказал, Не просто парламентская, парламентско-президентская форма правления, форма государственного устройства. ТӀаккха вай для начала вай дан дезаш дерг, цкъа шадерг къаста деза вай кху юкъе. ТӀаккха муьлха ю вай правительство, с кем разговаривать буду? Чу дечу ахчанаш ду, Закаев ву раскручивать веш. Оццал раскручивать веш, наха поддерживать ца во иза. Старыйчара, гондахь болчара. Бац цунна гондахь, ца гулло-кх цунна гондахь. Идейный болу, цӀена болу нах буй оха тӀехь берш. Да, цхьацца тӀемалой гулбелла, цхьацца хӀуманах ӀийгӀа а белла, делахь хӀара дуьйцург хӀо бакъ хир ду-кх хӀара, кхин ду-кх, важа ду-кх аьлла. Иштта хила а мега, вуьшта хила а мега. Цхьацца болу наха, ас ма-аллара, цунна юххера, шаьш гӀазкхашна тӀе болх беш ду бохуш, къамел деш, гӀазкхашна тӀе болх бе бохуш, лелаш нах бу. Цундела Закаевым всё ясно. Со лично тӀаьхьахӀуттур вац. Американцаш признать ван, англичанаш признать ван, я не знаю, Юпитере баьккхина, юпитерянаш признать и вахьа, ас признать вийр вац Закаев. Потому что Закаев Ӏедал дац. Нелегитимна дац, легальна дац. Цхьана а агӀо дац Ӏедал Закаев. Цундела вай американчка дуьненга дӀагайта деза, что вай барт бу я, что вай нийса новкъа тӀехь ду. Конечно же, вай президиуму болх бан беза. Бечул алсам бан беза. ТӀаккха вайга хӀун далур дара аьлла, вай предложение еза президиумиг. Вайна дуьхьал хӀума ца ехаш. ХӀун далур дара, вай зарплата луш ма дац царна. Цундела хӀун дуьхьал хӀума ца еш, иштта гӀо дан, гӀо дан, хӀун далур дара тхо, мичахь кхайкхалур дара тхоьга. ХӀара шадерг а аьлла, иштта болх бу вай бан безаш берг. И только после этого вай признать дина, вай легитимный, вай признавать еш йолу правительство, легальный, легитимный йолуш йолу вай правительство, ну, иза дуьнено признать дича, тӀаккха мы можем садиться и строить планы. И то, и план строить еш берш, мы источник власти, они власть, они принимают решения. Но я доверяю, например, президиуму правительства. Тахана сайн кхоллалла мнение боху ас. Сайна хьагина долу хӀума ас хӀара талла-теллан, хьажа-хьаьжжа, массо а агӀор шу шаверг ас, сан канале хьош берш свидетельш ду, как тернист был мой путь в поисках этой правды. Потому что многие молчали, многие молчали. И не приводились гӀарчӀ аьлла железобетонные документы, да, факты, да, и доказательства. Цундела вай сех дала ца деза, время работает на нас, аьлла гӀерта со. Хан вайна тӀе болх беш ю шуна, нохчий. Каждый шух генерал хилар диц ма делаш. Каждый шух герой хилар, источник власти хилар диц ма делаш. Вай ду шуна решать деш дерг. Кхин цхьа а вац шуна охьахиъна, вайн хабарш дийцаргӀий, вайн цхьа тӀулгаш хӀиттаргӀий. ЦӀена вуй, нохчийн къомаца бала болуш сагатдеш вуй, всё, работай. Мы довольны, что ты работаешь. Готовы помогать, готовы содействовать. Ваци, всё, дӀа а вали, кхинаг хьавало, кхинаг охьахааве. Вот так это должно быть. Вайн хьалха решать деш саг а вац шуна. Вайн хьалха цкъа а ца хилла шуна, вайн цкъа а, вай паччахьаш ца хилла, вай цкъа а дворянаш ца хилла, цхьа а, каждый чеченец хилла, дворянин хилла, паччахь хилла, генерал хилла, шаверг хилла. Иштта хир а ду. До конца существования человечества. Дала мукъалахь. Иштта оцу тӀехь вай дӀа а гӀур ду, Дала мукъалахь. Аслан, мне достаточно там, что там Алла Дудаева. Да, совершенно верно, совершенно верно. Алла Дудаева там тоже присутствует, и это тоже хороший показатель. Лжепатриоты они, Аслан. Совершенно верно. Хамзат, совершенно. Это самые настоящие лжепатриоты. Аслан, грязная история Кадырова навеки вечная. То, да, бакъдерг дийцича, Кадыровера фамилия ерш а даже. Тхо гергал дац шуна бохур ду, хӀинцам Кадыров ву аьлла, Кадыров фамилия гайтина, постехь дегӀаваьлла, шен цхьа пайда эцна хир бу цо. Ну, кхана лам Кадыров ву аьлла, фамилия шен ю аьлла, наха фамилияш хуьйцур ю аьлла, хӀинца суна Кадыров. И на фоне этого я боюсь, что Кадыров тянет весь народ в свою разборку, Аслан. Ну, не в его разборку, нохчий. Продолжение темы про мечту Кадырова. Мы знаем, Низбо Аслан, мы не подписывали федеративный договор. Мы входили в состав СССР как союзная республика и никогда не входили в состав РФ. Но что, мы входили в состав СССР, в РСФСР на правах автономной республики. Момент йоне, кхаьнлам хьуна цхьаммо предъявить да, хьайга алахь. Мы были автономной республики, было 15 союзных республик. Баккхийчарна массарна хаьа, кегийчарна ца хаьа боху. 15 советский республик яра. Цу советский республикаш чохь автономный цхьацца йолчарна чохь цхьа автономный республикаш яра. Нохчий-ГӀалгӀай республика, Чечено-Ингушская Советская Автономная, ЧИАССР, Автономная Советская Социалистическая Республика яра иза. Мы входили в РСФСР. РСФСР — это одна из 15 республик. Российская Советская Федеративная Социалистическая Республика. Иштта яра цуьнан название. Вай цу юкъе догӀуш дара. 90-й год, 1990 долчу шарахь, Советский Союз йолуш хенахь, юхаза йолуш хенахь, Завгаев Ӏедалехь волуш хенахь, коммунист волуш, ЧИАССР хьаькам волуш, Завгаев Ӏаш хенахь, Верховный Совет, главный орган Советского Союза, законодательный орган, законаш дохуш йолу Верховный Совет СССР, цара автономный советский цхьатерра бакъонаш ю аьлла дӀанисйира уьш. Потому что это было несправедливо, незаконно и так далее. Понятно, да? Было 15 союзных республик, и после 90-го года и принятия вот этого закона Верховным Советом, по-моему, апреле 90-го года, все союзные, автономные республики поднялись до уровня союзных и стали иметь одинаковые права. Итого их стало 35 союзных республик. Республик, союзных, не союзных, республик стало 35, которые имели одинаковые права. И по факту развала в 91-м году, развал Советского Союза, мы вышли из того уже, чего нет. Всё, дӀаяьлла кхин нету вокруг этого Советского Союза, и мы живём своей жизнью. Как-то так. Бех ма била. Так, дальше. Продолжение темы про мечту Кадырова. Мы знаем, как они умеют свою вину, и точно им сказано переложить на весь народ, как было с тем стариком, который в зарубежье отправил голосовой с описанием этой власти. И на фоне этого я боюсь, что Кадыров тянет весь народ в свою разборку. Да, вполне возможно, вполне возможно. Иза дан гӀерташ бу аьлла, и ду-кх кхузахь дерг, нохчо. Вай сагатдан дезарг, вай тидаме лаца дезарг, что хӀинца гӀаьскхаш цхьа хӀума простить дийр ду шайн Путинина, шайн армина, шайн цӀий дуй, вай цӀий Ӏанадеш хилахь, тӀаккха простить дийр ду цара. Вот хӀинца Украине тӀера дӀа а бирзина, цхьанна етта еза цара. Что противник должен быть слабее. Вот развернуться а дина, цара Кадыровна етта аьлла, нохчийн къоман уьш етта буьйла, вот цу хенахь гӀаьскхи къомо отвлечься дан мега царна. От Белгорода, от другой, третьей, десятой части, от Украины. Ну, посмотрим. Вай наблюдать дийр ду вай. Единственное, с чем мы вот таханлера вай стримца, можно сказать, согласились, что и спектакль ю. Боккъал дов дац и царна юкъахь лелош ерг спектакль ю. Давайте почитаю ещё ваш комментарий. Так. Салам всем свободным, салам людям, салам, Аслан. Салам, Эд, вітаю тебя. Аслан, почему Алла Дудаеву все молчат? Где движение? Народ надо ведь возглавить, и там люди подтянутся. Не молчат они, они не молчат, нохчо. Они в Фейсбуке есть. Единственное, что в Фейсбуке цхьа момент ю. Хьо Facebook чохь хьан друзьяш гулло хьан там 100 саг хуьлийла, 1000 хуьлийла, 10 тысяч хуьлийла. И всё, цу чохь вал хьо, ты в этом варишься. Цхьа иштта дальше эр ца волу хьо, хьай оцу 10 тысяч юкъе хила, я 1000 саг хила, и цхьа момент ю-кх цигахь дац. Ега, цундела оцу Facebook чуьра аравала веза, цу чохь берш буй, цу чохь боккха тӀемаш хуьлу белхаш, яздеш, да, дуккха полезная информация ю цу чохь. Но надо выходить из Фейсбука. Нахана голосовой, видео формат еза. Нахана еха текст йиша ца лаьа, еха видеошка хьийжа ца лаьа, кхин а ца лаьа, а нахана это надо донести. ТикТок чохь канал хьаоьхуш, кхин а деш, кхин а деш. Ну, информационный болх бу бан безаш. Это недоработка, это правда. Так, Аслан, почему Алла Дудаева все молчат? Всё. Так, Аслан, посоветую всё посмотреть видео одного блогера. Он всю правду очень хорошо говорил. А о ком речь, Эд? О ком речь? Анзор Саддик, ассаламу алейкум. Где можно узнать, кто входит в президиум? Где можно задать им вопрос или послушать, что они предлагают народу? Ва алейкум ассалам, Анзор. Можно в Фейсбуке посмотреть, есть разные группы, в которые входят. А так, есть сайт, собар дела, сиц хьакарёшун. Сац телефон тӀехь ю информация. Так, смотрите, есть Аят Идигов. Заходите, есть круглый стол Чеченская Республика Ичкерия, Кремль называется. Это группа Facebook, вы там можете найти. Потом есть Президиум правительства, сайт такой есть. Потом есть YouTube канал, извиняюсь, YouTube канал ю, Президиум правительства. Юха Аят Идигов канал ду. Иштта ду. Но хьан замечание, хьан бохург, иза чӀогӀа актуальный хӀума ду. Это проблема. Информационное освещение происходит чӀогӀа дика яц, гӀийла ю информационное освещение. Так, баркалла, Аслан, за эту информацию, мне это важно. Массарна хуьлда вайн баркалла. Так. Маршалла ду массо а Ичкери кӀенташка, йоӀашка. Делера салам, маршалла, ИбрахӀим, марша вогӀийла. Аслан, марша, могуш лелайо. Дика Ӏа, Далла бу хастам, салам, маршалла хьоьга ду, Вендетта, марша вогӀийла. Аслан, с Идиговым эфир получится провести? И с Аллой, кто там ещё тоже? Получится, я не думаю, проблем хир ю. Просто проявят, да, он желание, я готов к общению. Ассаламу алейкум, нохчий. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Бек нохчо. Во времена большого шухера живём, товарищи. Не то слово, Вендетта. Иштта йоккха шухер хилла яц шуна, хьан хетарехь дуй. Так, хьовсий вай укх чохь хӀун дуьйцу. Асан дӀабер буй, тийши том. Дер бер бу, дер бер бу, цхьа шеко йоцуш. Дер бер бу. Бонн, Лейпциг, Мюнхен и ещё одно закрывают. Я, Гамбурге ю тхан бандпритон, консульство бохуш ерг. Ор дукха. Стрим дӀа ма яьлла, хьожур ву со. Так, собар де. Ас укх чу хьожу со, комментареш еш, атта хир ду суна. Так, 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 друзья, друзья, да. Собар делаш. Вот, хӀинца вай юьйшур ю кху комментареш. Так, ваша мича вайн шайша. Так, Аслан, жӀаьле бенаш дӀакъовлуш ду аьлла, суна хеза, это немецкие власти говорят. Далла бу хастам, суна хеза дац. Суна хеза дац, и бакъдерг дийцича. Кадыров чеченский патриарх. Нет, ты ошибаешься, Диан. Так. ТӀом Делан шен дуьхьа беш бу, а не для того, чтобы говорить о том, что воевал. Совершенно верно, Диан. Так, вступление ца еш, Валид ибн Мухьаммад ибн Абдурахман. Хьан айхьа, бакъдерг эр дуй, дац и бохуш, дац. И Никка ю а бакъдерг дуьйцуш нехан. Цундела хьан ала, хӀун хатта гӀерта? Бакъдерг дийр дара аьлла, вступление ца еш. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Буьйса дика йойла, ваша. Далла везийла, Макгрегор. Далла везийла. Марша вогӀийла. Так. Кхо шо кхаьчча, 4 июня, 4-чу июня, 2020-чу шарахь, кхо шо хьалха, YouTube канал Реалити, гӀаьскхаша игнорировать дина, вай канал хьадиллина. Ас ица гойту шуна, маца диллинера вай канал. Чуьхьаьжча. Гур ду вайна. 4 июня. Вай 15 января 2019 года канал хьадиллина. И вай вот начали заниматься, чем занимаемся. И ничего. И 4 июня 20-го года, цхьа шо, ах шо хан яьлча, вай канал России территории тӀе запретить дира. До этого июня, января 19-го года со волаваларх канал зарегистрировать дара, видеош тӀаьхьабийца йолийна. Грубо говоря, цхьа шо хан ца елира, оцу шарахь цара террор хӀоттира суна, и 30 тысяч герга вай подписчикаш набрать бан вай кхиара цу юкъехь. Всё, цул тӀаьхьа Россия запретить дира, монетизация дӀаяьккхира, монетизация ца, реклама ца гойту, реклама ца гайтча, ютубно цхьанна а видео предлагать ца йо, тӀаккха и цхьаннена ца го, ю дийнахь буьйсанна, хӀорш ФСБ вуй, ФСБ территория Россия сайнаг запретить йо, а ФСБшникаш раскручивать беш, цаьрга телефонаш еча, уьш ша беш кхайкхабеш, уьш запретить ца во. Кхийтий шу? И бух цара беш бу, ФСБ, да. Цундела тахана кхо шо кхаьчча дуьйна вай канал Россия, фашистский Россия гойтуш доцуш. Цундела хаза де ду хӀара бохуш дац. Салам алейкум. Насчёт Хусейна хӀу эр дара, ассалам. Ва алейкум ассалам. Мила Хусейн ву, а вуьйцург? Ва алейкум салам, вени, марша вогӀийла. Вени, вени, вийца. Марша вогӀийла. Валид ибн Мухьаммад, а и хӀунда хоьтту ахь соьга? Сан командехь цхьа а саг вац хьуна, сразу дӀабоху хьоьга. Просто и хӀун хаттар ду ахь деш дерг, сан командехь вуй, сан командехь ваций, хӀарий, важий боху. Со кхеташ ма вац цунах. Сан командехь, и точно командехь ша деш ду вай, цхьа нохчийн некъа тӀехь ду вай, но сан го юкъехь вац хьуна и саг, если что. ХӀунда хоьтту ахь просто, и ала йиш хир яра? Ваша, и хьайна дуьхьал дуьйцуш дара ахь. ХӀун ду теша, Макгрегор, ас сайна дуьхьал дуьйцуш хилар? Так, ладно, поехали дальше идём. Асан, если русня зайдёт и начнёт убивать наш народ, как нам, народу, ночь тогда поступить? Если они начнут мочить шаг, то я только за. Но мы ведь знаем русский нрав войны, они не насытятся малой кровью. Нохчо. Но и кадыровча дуьхьаллитар ма буй, просто так, шаьш бойуьйтур ма бац цара, если Путино приказ делла, сдаться де аьлла, хӀума ца хилахь цаьрга. А сдаться деш хилахь, тӀаккха уже тӀом ца хуьлу цунах, дуй? ХӀун дан деза? Валлахь, суна ца хаьа шуна, вай аша соьга хотту, суна шадерг хууш санна, вай решить дан деза, хӀун дан деза. Дала тӀе ма кхачадойла. Кхузахь шортта российский посольствош ю, россиянаш совца Ӏер ду-кх вай цаьрга дӀа а дахана. А дӀахьара шу, ма дайара, геноцид шаьш йина кӀезиг хийца шуна аьлла. ХӀора ду вайн, Дала тӀе ма кхачадойла, но уже юьйцуш ю геноцид-м тахана вай иштта ца дайа, Украине дахийтина. 100% мясной атакаш хир йолуш ю шуна и, мясные атаки олуш йолу церан названиеш йолуш, хӀинца нохчий цига чу кхуьссур болуш бу шуна. Вай шайга вийла, шайга хьовсур бу шуна уьш. Дала диканиг дойла кхунах. Доккха зулам ду хӀара. Так. Дера юха алийша, дуьхьал дӀахаттархьама, дуьхьал дӀахаттархьама хаьттинера-кх. Просто так хаьттинера-кх, получается, хаьттинера. ТӀаккха аьшпаш буьту бакъдерг эр дуй яра, иштта вступление еш хӀунда элира. Я про Хусейна Джамбетова говорю. Радя, и саг кхин вай вийца везаш вац. Иза шен цӀа вахана, иза шен отрабатывать деш ву. Иштта нах Закаевн гондахь хуьлуш бу, бан а бу, Закаевн гондара нах цӀа а бу, хьа а бу, шайн цӀахь гергара нах бу, балхашкахь а бу, хьийзеш бац. Цхьацца Кадыровс, цхьацца хӀумаш дийла ма дура цара спектакльан. Ну, кхин хӀара ду аьлла, хьагина хӀума дац вайн. Цундела суна кхин хӀун эр, аьлла цунах лаьцна цхьа дина ас просто, вай и вийцарх, цунна реклама юкъа яр дац хӀинца Украиница, тӀемало сиха а ваьлла, хӀинца Кадыров кхета а кхетта чӀогӀа паччахь, цхьа маьждигаш деш, короче, цхьа инспекционный, цхьа шен болх беш болуш, цхьа хӀумаш дуьйцу. Ну, шуна гуш ду-кх ас ца дийцича, шадерг гуш ду-кх шуна. Невероятной подлостью эр ду-кх ас, невероятного уровня, да, лицемерие и подлость ю-кх иза. Но кху политика юкъе шу дойлучу, цхьа жима шу дӀа а са а хьойуш дац, и Хьусейн не один такой, я вам скажу. И цхьаъ вац шуна кху юкъе. Дукха бу шуна ишттанаш. Любой агӀо дегӀа а, сийгӀа а лелхаш, шайна луъург деш, дац, хьабохуш дийлаш. Просто хӀара иштта засветиться дина хӀинца вайна вуьйцуш ву, а так ямартло ю-кх иза. Ямартло хила йиш йоцуш. Ва алейкум ассалам, Турпал. Ассаламу алейкум, Асан, ты наш брат, это видно, а болтунов слушать не следует. Бонжур, спасибо, Ирен, за подарки, спасибо, бонжур, я ничего не понимаю. У нас сегодня стрим на чеченском языке, завтра в 8 часов по Берлину, то есть сейчас 21:34 по Берлину, то есть приблизительно в это время завтра будет стрим на русском языке. Приходите, пожалуйста. Иза хьалхе дуьйна вохкавелла вара. Суна хета иштта, Радя. Суна хета. Суна ца хета и хьалца Закаевн оьгӀаз вахана там туда-сюда. ХӀинца дӀа ойла йича, барт маршо бохуш, Джамбулат Сулейманов бохуш верг ву. ТӀаккха вола а велла, он начал барт бо Закаевни, Сараляповни, Аядин Идиговни юкъехь бохуш, и цхьа хӀума долий. ТӀаккха и легитимность чӀогӀа спорный момент ю цигахь дац, потому что вице-президенташ, президенташ байъина вай, тӀаккха и цхьа спорный момент кхоллалур цигахь по поводу легитимности, там, преемственности, туда-сюда. ТӀаккха дукха хӀумаш вайна хаа ца хаьа, царна шайна юкъахь хаьа, а вайна и хууш дацара и хӀумаш. Юха цу юкъе а хӀоьттина, дӀа кегади, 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 в итоге ша политический сила а хилла, шена очкош даьхна, цу тӀехь хӀинца ша политический сила ву аьлла о себе заявить дина. То есть ещё одну ветвь, ещё одну параллельную власть создавать. Я ещё, Ирина, спасибо, Ирен. Цундела вай хӀинца бакъала и разбираться деш валахьарий, хӀинца ас ма диний кху юкъахь разбираться. Цхьана агӀо, цхьа агӀо лаьцна и дӀагӀур вара, ша Ӏедал ду аьлла а ца воцуш. То же самое про Джамбетова эр дара ас. Например, Джамбетов цӀена валахьарий, ша лелаш дерг искренне валахьарий, кхин а далахьарий, важа а далахьарий, цо дӀакегина, хьакегина Закаев цӀена воций ма хиънера, и Кадыровна тӀегӀур вацара. Суна дага ца деара Кадыровна тӀе ваха. Соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла, шийла хи тӀе тухуш санна, со меттавалира оцу накъосто. Хотя цу хенахь со Закаевех шек вац, как это так, ну, юккъера цхьаъ хир ву-кх аьлла, Закаевга шега дӀа а тоьхна ма дийцина ас. А саг иштта мо аьлча, вац и шен правительство юкъа, юха приказ доккху и дӀавоккху олий. ХӀинца цунна юххе лаьтташ ву иза. ХӀинца суна юха дайнехь чувало гӀерташ бу уьш, дац, юха чуваха соцуш ма вац и со, тӀаккха суна цхьа дуьхьал ваккха веза. ТӀаккха хӀинца цу юххе дӀахӀоттавина. Я гучубуьйлуш бу аша. ТӀаккха и хӀума гуш болу тӀемалой эр ду ас, Украинехь болу тӀемалошка эр ду ас, хьан Абонни, Мабонни, кхиберши, цу юккъе болу Закаевн гондахь берш, цӀеначаьрга боху ас. ЦӀена болчаьрца сан дийца хӀума дац. ЦӀена болчаьрга боху, и гуш дац шу. Прямо сидит человек и говорит, ас боху, и лично и саг суна гӀаьскхашна тӀе болх беш вара бохуш. Цара и балхара дӀа а ваьккхина, цкъа цо ша ца аьлла аьлла, юха цул тӀаьхьа ша бийкаш бина аьлла, кӀира юккъе хан ца йолуш, ши-кхо де хан ца йолуш, цкъа ша дина ма дац ша, ша жоп доьхур ду соьга а баьхна, юха цул тӀаьхьа ша бийкаш бина, запись ю аьлла, шайн туса ма деллинехь соьга. Иштта дӀадирзина ду иза. Цул тӀаьхьа кхин цхьанна Ӏумар Берлинера, цу Нашхо Эльдаровн начальник, иза а балхара дӀаваьккха, Дакудаев Ахьмада а балхара дӀаваьккха, кхин хила, но хӀинца юха а хьавалийна дӀахӀоттийна. Со хӀун ала гӀерта? Оцу наха и хьайна хӀума тусаделча, суна, например, дага ца деана, цӀа ваха везара-кх со. Хотя суна дага деара хӀара болх сацабан вообще. Валла деара-кх. Валла, ас лелош дерг хӀун ду, хӀара нах-м ша берш а гӀаьскхашна тӀе болх беш ма бу. Суна реально цецваллал хӀума дара цара динарг. И тогда возникает вопрос, хӀунда вуьйцу цӀа Джамбетов? ТӀаккха цӀа вуьйцушехь, границу хьан дегӀа муха волуьйту? Например, хӀинца, например, со оьгӀазвахана, цхьа хӀума сайна туса а делла, дӀавуьйцуш хилча, со мича вуьтур ву чу, Россино? Со чу вуьтур ву со цу метте границехь лаьца а лаьцна дӀавигар ма ву со, ФСБ ма ю граница, пограничникаш, ФСБшникаш бу. Цаьргахь сан шайла досье, со лаьцна ша дерг а долуш ду. Со сразу арестовать ву. Значит, гарантеш хила еза. Еза? Просто так гарантеш луш яц. Хьан связь яц, хьо воккха хьаькам вац, Украине ван, тӀом бина вац шуна со. Со самая мирная профессия, правозащитник ву шуна. Со цу границе дӀакхаьчча, со декъаза войур вара цара. Джамбетов цӀа а воху, Стечкин уллу, дӀа а вуьгу, цхьа спектакльш лелайо, цхьа хӀумаш леладо. Цундела я тоже думаю, Джамбетов ваийтина саг вара. Ваийтина саг вара. Я кхуза шен болх а беш, я жижиг духкуш там, присматривать деш там, информаци гулъеш. Иштта дуккха а хилла гулбина. Дуккха а хилла кхузахь ишттанаш. Но хӀинца хьан гучубуьйлуш бу уьш. Иштта хьал ду-кх, короче, доцца аьлча дац. Цундела я считаю, что это был засланный человек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам, Исмихан. Ва алейкум салам, уважаемый. Ассаламу алейкум, Асан. Рамзан Кадыров нохчи вуй. Ва алейкум ассалам, суна-м ца. Можно на грузинском? Ирен, с удовольствием. С удовольствием я с вами поговорю на грузинском. Напишите мне в WhatsApp, я вам обязательно позвоню. Или здесь, в TikTok. Я поговорю с вами на грузинском. Амин, Рада. Дера хир дара, дера хир дара. Йоккха путаница ю хьуна. Нохчийн ю путаница ю, из, как говорится, без пол-литра не разберёшься, ду. Но вай разобраться дина шуна без пол-литра, дуй, вай къастийна шуна, дуккха хӀумаш кегийна шуна. Вот и свое мнение ас дӀабоху шуьга, а решать вам. Да, сейчас, наверное, много таких Джамбетов. Ду, каждым днём всё меньше и меньше нохчи потомки Ибрагима. Ибрагима. Аслан, вроде академик Сархов был инициатором уравнения автономии союзными республиками. И сверху автономной республики была спущена резолюция о обязательном выполнении этой резолюции на местах. Да, по-моему, да. По-моему, Сахаров был инициатором этой резолюции, но он не один он, но, по-моему, и фамилия яра он цигахь фигурировать деш, суна хӀинца и хенчу дерг ца йо, бех ма биллаш. Так, давайте дальше, да. Уже оьхуш бу аса, в Чечню уже поступает видео мясных атак, это ужас. Да? Уже Ӏохуш бу буй? Ӏохуш бу. Да, и мясной атакаш чу хӀоьккхар бу кхунна цара уьш. Цигахь уьш ша верг хӀаллаквийр ву-кх цара. Я АллахӀ Дела. Я нохчий. Хьенан дуьхьа латадоьлхуш ду, хьенан дуьхьа леш ду шу аьлийша. Ма эхь ду-кх и, ма эхь ду-кх и. У Кремля план был простой, как обычно. С Чеченской Республики будет гнать Кадырова, а с Европы Закаев. Не фартануло, да. Так, наверное. Украинский блогер очень подробно рассказал и поразил хронику, как ФРФ неоднократно устроил геноцид чеченскому народу. Ты о каком блогере говоришь? Напиши его имя, фамилию, явки, пароли. Асан, сегодня вышел очень продуктивный стрим. Надо и в будущем тоже не обращать внимания на хейтеров и говорить по теме стрима. Да, ну, а всё будет. Да, мула. Ну, я ещё не закончил, да, ну, чё, я никуда не спешу, да, пообщаемся. Так. Асан, ма сацалахь, Дела реза хуьлийла, Дала мукъалахь саца йиш яц ле, Дела реза массарна хуьлу вай. Так, ставим лайки, говорит Эд Мамедов. Отец ваш капитальный красавчик, да. Этого шныря через Дубай на час в самолёте люля перевезли в Чечню. А, да? Мегар ду, леди, хорошо. Когда Джамбетова сначала раскручивают французские СМИ, при том, что в то время Макрон топил за Россию, для меня уже этот персонаж был стрёмным, хотя мои товарищи, соратники души не чаяли в нём. Так, свободу Белгородской Республики. Да, да. Свободу Белгородской Народной Республики, да. Аллаху Ӏуьйхуш просто так шахӀадаташ далош, ма яздеш, прямо леш бу. Ай, суна пока гина дац, но иза хир дуй хууш дара. ХӀинца уьш Ӏовитар бу Путинара. Я думаю, Закаев тоже скоро поедет в Чечню. Да, я тоже думаю, что в планах это есть однозначно. Конечно. Конечно, да. Просто Закаев, знаешь, цхьа нохчий герой волуш ву лаьара цига, ну, вукху ца хуьлу цуьнан, вукху хир дац цунах. ХӀун дийр ду, ца нисделла-кх иза. Хьовсам хьовсур шуна уьш. Валлахь, хьовсур, как никто, дуьйна. Надо отдать должное. Старались, как могли, дуьйна. Я Аллах, Дела, уже не знаешь, кому верить. Ма дӀадаьлла вай къам, хаза дуьйцуш, шинаг деш лелаш бу. Хаза дуьйцуш, шинаг деш лелаш бу. Да, да, да. Ну, гой хьуна, да, да, иштта нисделла хӀара вай тахана, постгеноцидный къам ду вай, хало лайна, тӀаккха вайна тӀехь беш вай дита ма ца дитина, эша а дина, хьал как благородный победитель дац, ну ладно, зализывай свои раны, аьлла, Ӏадитан дац вай. Вайна дальше еш, вай кога кӀел до, къарда, къурд аьлла дац, хӀара цхьацца йолу, хӀара кху чу оьхуш йолу, хӀара 15-рублевый шнуриш яц, и санна цу тӀехь болх беш, вай хьадалеш ду цара. Царна цу тӀехь гӀо деш, вай Ӏедал ду бохуш хилла болу нах бу, вайна ма-гарра, дац, вайна ма-гарра. Цундела боккха болх бу вайна тӀехь бинарг. Но цхьа а хӀума телхина дац шуна, цхьа а хӀума эшна дац шуна. ХӀора дийнахь толуш догӀуш а ду шуна. ХӀора дийнахь. Цхьа шеко йоцуш. Так. ГӀуллакх. Цундела шадерг а дика хир ду шуна, шадерг а Ичкери хир ду шуна. Цхьа шеко йоцуш. Нохчийн къам хӀаллакдеш бу-кх уьш бо. Дера бу-кх. Маршалла ду, нохчийн берзалой. Ваня дурачок ду. И антитеррор ма чӀогӀа вуьйцуш кху чу а догӀу. И дурачок хӀунда хоьтту иза? Ваня дурачок. И хьайн ник оправдывать еш хоьтту, кху чу волий цхьаъ хотту, кху чу волий цхьаъ хотту. И хӀун бохург ду шу? Шайн лартӀахь болу нах ма цкъа шайга дӀа аьлча, вац аьлча, Ӏад а. Ну, шу иштта ю, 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 аша и дуьйцуша, цхьа подозрение хуьлу-кх шуна, шу шайн балха душ теша шу, антитеррор вуьйцу аша, хӀара дуьйцу аша. А? Аьллийша, просто интересно дара суна. Амин, Рада, амин. Мел Далла деза теша яра гӀуллакх та делла дӀадаккха. Нохчийн цхьаъ дан деза вай. Цхьа шаьш хир дац шуна. Цхьа хӀума шаьш хир дац шуна. Так. Антитеррор вуй кху чохь бохург, цуьнан чу а ваьлла, кху чохь хӀинца антитеррор валахьа, ву аьлла, и вист а хилийтина, гой шуна Асланца лелаш ду, сан канал ду бохуш, окху чу волу цхьаммо, окху чу волу цхьаммо. Шайн болх беш бу и соьца пристегнуть, шайн гулдеш материал ю церан. Дукха хӀумаш ду цара суна гулдеш, там, от самого грязного до самого там неприемлемого, да, и шадерг а, и вовшах тухуш бу уьш суна, да. Церан цхьа а хӀума гӀуллакх хир ма дац цунах. Просто царна ца хаьа. Цхьа хӀума хир дац. Просто чу а болуш, уьш юьйцуш дац. ТӀаккха дийар хьайогӀур ю цара. ХӀинца цхьаммо чу а ваьлла, церан чу а яздир ю, чу а ваьлла. Ай, со ву кху меттиг аьлла. Гой хьуна, цуьнан антитеррор доттагӀа ву, оцо вац бара, а чохь аса яздича, и ответить дира цо аьлла. Иштта, иштта, иштта аьлла, вовшах а тухуша, шайн цхьа тобанашна юкъахь яржа а еш, хьажал цо и бара дуйнаш бохуш, да, дера оран нур ду, иштта бохуш, да. Ал Кадыров анти, дагадогӀий шуна, ас аьлла, самой высокой колокольни плюю на вас баха. Вот это массарна и тӀуьргаш юьтуш лелаш берш буй шуна, шаьш хӀуманна пайден доцуш, суна тӀуьргаш юьтуш. Иза Кадырован деш дерг шуна ду шуна, дац? ДӀахьеца мегар ду шуна. Массарна тӀера дӀаделла шуна. Ӏадийса мегар ду шуна, до конечной, да, дахана. Ара, у чу волий, наггахь чу а бовлий, суна диагноз хӀиттеш бу. Шайна ватте диагноз, хьайна ватте, Феникс, хьайна ватте. Нам эта независимость нафиг не нужна была, аьлла аса яздича, я заки вара, я хечи вара соьга яздинарг, велха вало аьлла. Да, да. На данный момент у него идёт эфир. ДӀахьовсабе, уьш ца хууш ма бац, чу а бойла яздеш бу. ТӀаккха Феникс мани ю бохуш ву. ХӀара КГБшник ши Ӏедал ду иза. Закаевс, ас Тумсо Абдурахманов агент ву аьлча шайна, Уже наха кхин вита а ца витина шайга хаттарш деш хилча. Ну, иштта цхьа мани ма юй иза бара. Мани массарна а вуй хууш волу агента, короче, и ву аьлла тӀе а тайна, ша цунах цӀана волу, и хӀума юххе шена ца дита дац, и КГБшник ши агенташ бу. Ас эр ду шуна, со вац шуна агент. Цхьанний аша ма гӀаьскхаш бу, его величество господин народ воцучун, чеченский народ, цуьнан бекхи вац шуна, со агент. Ас йоккхур ю шуна цӀе. Любой гӀаьскхашна тӀе болх бел беш волчун, ас цӀе йоккхур ю шуна. Соьга информаци просто доказательство еш, хьая кху стол тӀе охьайилла, ас ша верг дӀакхайкхийр ву шуна. Цхьаъ хир вац шуна нохчашна юкъехь, нохчийн Ӏедал юкъехь, нохчийн общественникаш юкъехь, гӀаьскхашна тӀе болх а беш, суна а хууш. Цундела мани юй, мани яц кхузахь мани. ДугӀу дика йойза, манеш йойза, агенташ йойза, аша шныреш йойза, гӀаьскхашна ахчанах бохабелларш а бойза. ДугӀу дика хаьа шуна. Дукха дика. Так что, мальчики, ден, и девочки, заходите, ден. Джамбет изначально агент, его ролики по его физиогномике можно прочитать, что он готов продать родную мать, только деньги вперёд, бо ночка. Ну, им ца аса. Асан, как Закаев скажет, на агента агент, если они в одной упряжке, видимо. Далее, де тера ду. Цундела иштта дойкхар хӀума дац. И вот разрастается у нас, разрастается вот эта агентура. Агент воцучун нападкаш йо. Вот шун агент и ваций, всё, цуьнан цхьаммо цӀе а йоккхур яц шун, иза постоянно буьйгӀа а вуьйцур ву шун, цунна ша когаш туьйсур бу шун, ша дерг дийр ду шун. Хезий шун цара цкъа а са муса, сан цӀе йоккхуш а, со вуьйцуш а, ца хеза. Но при всём при этом Джамбулат Закаевца хуьлу, юха дӀаволу иза, юха цхьа гӀалгӀа ву цигахь Шамил бохуш волу, цо юххе ваьккхина. И Шамил юха Закаевца волу, юха цхьаьна Ӏаш а болуш, Кутаев хьа а валаво, юха гӀош чу а бовлий, къамелаш до. Они легализуются. Легализоваться деш бу. Кутаевга хотту, хьо, короче, иштта, ну, цхьа вроде острый вопрос дала деза, туда-сюда бу. ТӀаккха иштта 23 февраля дӀа а вигна, иштта цхьа ницкъ бира хьуна, иза наркотикаш подбросить дина, хӀара дина, важа дина бу. Цу хенахь как раз Аюб Титиевн бира цара и болх. Цу юкъехь. Так, видимо, и отвлечь от Аюба Титиева, может, другая какая-нибудь легенда ещё какая-то готовилась, ещё чего-то. Ца хаьа суна, может, реально Кадыров там конкуренцию почувствовать дина, наркотикаш кхоьссина, чу ваьлла. ТӀаккха шега телефон туьйхира боху Кутаевс. И ладугӀуш Ӏаш бу, Джамбулат ву, и важа Албаков Шамил бохуш верг ву оцу, цкъа Закаевца хуьлуш, юха вукхаьрца хуьлуш. И юха, и мегаш ду кхарна. Джамбулат юха чу а вой, цкъа Джамбулатца, Албаковца, и чохь валахь ша чу ца вогӀуш хӀума боху цхьана группи чохь къамел деш. И кху чохь волуш, ша реза воций гойту. А тахана, и цхьана селхана маца ду, 10 де хьалха ду, и маца ю видео чу ваьлча, Албаков модератор ву, Джамбулат чу а волий, салам луш, хьа а луш, бист хуьлуш дальше. Мегаш ду кхарна, дац, и шадерг нах ца кхета кху хӀумаша. ТӀаккха Кутаевга бо иштта 23 февраля и даздеш, чӀогӀа иштта хало, со хьийзавира туда, со хьийзира ша бо, чӀогӀа иштта дӀа а вигар, чу а ваьллар ша, наркотикаш кхоьссар. Муха хилар дийца а бу. Ша иштта гулъеш вара ша бо, юха цига ФСБ еара бо, тӀаккха ФСБ еача шена шега. Суна ца гина, и конференци ца гина, и 23 февраля посвящённый. Цхьа кусочек ю вайн, суна гинарг, например. Цигахь цхьа кусочек ю, тӀаккха оха ФСБ-ца къамел деш, тхо свободный, независимый нах ду, тхайн луъург оха дуьйцур ду бо. Иза ца гина суна. Оха боху шайга иштта къамел хилара. ТӀаккха юха шега Даудов боху, Даудовс телефон туьйхира бо, телефон туьйхира, хьан тӀе вола, паччахь тӀе вола, шен вац паччахь, короче, ша тӀе вогӀуш вац. ТӀаккха юха а телефон туьйхира бо, хьан вола паччахь, хьан вола боху хьоьга, короче, аьлла. ТӀаккха дегар ду, ас дӀатухур ю хьоьга телефон аьлла. Сайга хьа а туьйхина дӀаваханарг ца хила, айса дӀа а туьйхина дӀагӀур ву. Может, я ошибаюсь в деталях, но иштта ду-кх тӀаккха до къамел. ТӀаккха юха шен машен чу а хиъна, дӀавахчарна ма волари ша боху Кутаевс. Вот и нахана ойла ца йо оцу нахана, оцу хӀуманна тидам ца бо дац. Машен чу а хиъна, дӀавахчарна муха волу. Например, со адвокат болх бина ву. Адвокат спецсубъект ларалуш ву. Иза Ӏедалца дойнехь лаьтташ саг ву адвокат. ФСБ-ца, следственный органашца, прокуратурица, судица, шен клиенти агӀо лаьцна, къийсамехь лаьтташ ву и, къовсамехь ву и. ТӀаккха и ларвеш конституцица, законца дуьненна юкъахь адвокат оьшуш саг ву. Иза цунна чӀогӀа оьгӀаз боьлху Ӏедал белхалой цу адвокатан, дика адвокатан, честный, порядочный, принципиальный адвокатан. Цундела и ларвеш законаш ду даьгӀна, и спецсубъект лаьруш. Например, Россия адвокатан дуьхьал уголовное дело возбудить дан йиш яц муьлхха а следователе. Только начальник следственного комитета региона или субъекта, цо бен возбудить дан йиш яц. Просто любой следователь шена луъург дан йиш йоцуш хьал ду. Ас и сен дуьйцу хӀума? Тахана адвокат болх бина ас, тахана соьга телефон туьгӀан, Кадыровс, лорц, вукхара хьан тӀе вола аьлча, со тӀе ца веача, цара со лоцур вара, шайн Россия передавать деш, со машен чу а хиъна, со Москва дӀавара. А Руслан спецсубъект вац иза, защищённый вац иза, Масхадов Ӏедал юкъахь хилла а ву иза, Ичкерин некъа тӀехь лаьттина ша бохуш, нахана и хӀумаш дуьйцуш саг а ву иза. А как это так? Хьо шайтӀа ду, хьо де деза аьлла, хийла да вийна-кх цара. А хӀара со машен чу а хиъна, дӀаваха йиш йолуш, вахара со, тӀебогӀуш къамел до. Уьш сказкаш ду, Руслан, уьш сказкаш ду ахь дуьйцурш. Уьш крыша ца хилча хенахь чекхдолуш хӀумаш дац ахь дуьйцурш. Крыша в виде ГРУ или какого-нибудь там Патрушева ца хилча чекхдийр хӀумаш дац. Цхьа а закон доцуш лаьтташ йолу республикехь. Цхьа а закон доцуш лаьтташ йолу Россия, тем более оккупированный вай республикехь. Кхин а ду цигахь дийца, цара дуьйцуш долу цхьа несостыковкаш, цхьа хӀумаш, там, хьо вай алмаш, якутский алмаш, Россия бохуш цхьа къамел деш ма вара аьлла боху Джамбулатс цуьнга. ХӀун дан хоттуш ду, зачем Джамбулат идёт на контакт, зачем они обсуждают, привлекают людей, цхьа вай сий ду, я церан сий ду, цхьа, сон цхьа шай вай фонди, церан фонди, вай сий, церан сий бохуш, цхьа общественное движение ю тхан бохуш, цхьа Ӏадаташ ду тхан бохуш, цхьа симулякраш ю-кх создавать деш. Хе, нохчий, вай Ӏехеш ду, массово Ӏехеш ду вай, нохчий, кхетий шу? Ӏеха ма дайталаш вай. Хьо якутский алмаш дезаш ма вара, хьо иштта Россияра аравала ца волу иза важа аьлла, иза дийцина ма ду иза, багара арадаьлла ду иза. ТӀаккха юха хаьттича хенахь, тхан байракх ца гина хьуна боху, тхан хӀун аьлла Горский республики за независимость ма ду тхо. Ша ца аьллийра ша ца бо, элира ша бо, ну тхо дита а ца дитина, тхо юкъ тоьхна, всё, хӀинца тхан ду кхин шадерг бохуш, къамел дира ша бо. Ну, короче, детский сад юкъа вахойшан, да, для дурачков нах либа. ХӀа. 300 эзар саг вуьйш хенахь, Руслан Кутаеве проблема ца хилла гӀаьскхи Ӏедалан. За какие заслуги оккхал воккха хьаькам лаьттина волу нохчи Ӏедал, Масхадов правительство юкъахь лаьттина саг спокойно Нохчийчохь вехаш ву? ДӀахӀоттийша любой тӀемалочуьнга, муьлхха тӀемалочуьнга, гергалчуьнга хаттийша, тӀемало я вуьйцур вац вай. Цуьнан гергалчуьнга хаттийша, паргӀат Нохчийчохь ваха вуьту иза. Если эцу некъа тӀера дӀаваьлла вацахь, и тӀемало. Цу некъа тӀехь лаьтташ вац. Ца вуьту. Ца вуьту. Тахана сан гергара нах бан а бац цу Нохчийчохь, бисина бац. Ас ша берш а кху Делан шен дуьхьа битина бу, уьш би цара со а витина, ас уьш битина. Тахана террор латтеш ю-кх царна тӀехь, просто за то, что я здесь говорю. Тахана документ дац цаьргахь, цхьа хӀума дац, и суна иштта хезаш отрывками хьан хеза суна, хӀара а ду, важа а ду бохуш. ХӀинца сан цхьа а связь ю моьттуш цаьрца, леладо хир ду цаьрца, но сан цхьа а связь йоцушехь, и террор латту. А муха а Кутаев цӀахь? Муха а Закаевн родственникаш цӀахь баккхехь, балхашкахь а болуш, кхечера, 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 шай-шай, кхуьнан связь йолуш, кхин а долуш, важа а долуш, муха хуьлу иза? Муха лела Закаевн там, например, чуьра родственникаш, кхиберш цӀа а боьлхуш, хьа а бохуш? И муха хуьлу? Просто интересно ду-кх суна, может, цхьа некъ бойзу царна, может, суна а, может, цхьа взятка лийза цигахь, может, цхьа хӀума хир ду цигахь. Я б тоже цхьа жима сай попробовал бы использовать коррупционные моменты, да, дийцийша, может, цхьа хир ду цигахь, суна ца хууш. Сказкаш ду вайш, нохчий, вай Ӏехеш ду, вай Ӏехеш, создаётся симулякры олу цунах, искусственно кхуллу. ХӀинца, например, юй вай Ӏедал, правительство. Вот цунна правительство дуьхьал правительство кхуллу. Кхулли вай блогерский движение, цунна дуьхьал блогерский, цхьаъ ца кхуллу, 10 кхуллу. ТӀемало ара волу вай, 10 тӀемало ара волу цу агӀо. Как будто уьш чӀогӀа барцийш бу аьлла. Иштта деш ду цара иза. Иза деш ду, так они работают, и мы должны это понимать. Вай Ӏедайта ца деза вай. Ӏедайта ца деза. Репутация бохуш долу лардан деза. Детекталжи тӀе хаа веза. Любой къамел деш вай. Гуй, Кутаев хаа веза, Сулейманов хаа веза, Закаев хаа веза, ша вега хаа веза. Ша вега а детекталжи чекхвала веза. Чекх а ваьлла, охьа а веза, хьовсал, со нохчийн къоман ямарт хилла а вац шуна, гӀаьскхашкара ахча эцна а вац шуна. ГӀаьскхашна тӀе болх беш а вац шуна, ала деза. ТӀаккха хир ду цунах, Ӏедал хир ду, тӀаккха лорар ду, тӀаккха дезар ду Ӏедал, суна-м дезар ду, честный долу Ӏедал. Честный долуш дерг, со Ӏовдалан вац, со левый. Со левый ма хиънехь, ас хӀинца Закаевара дӀакхайкхабар муха ду, иштта наха дӀакхайкхадо. Ца лаьа нахана шаьш дебойла. Бац Ӏовдал нах. Кхара использовать бан. С них надо спросить, Аслан, за эти высказывания на весь мир, нам эта свобода нафиг не нужна была, бо Хьамзат. Хаттам да за всё деза, за всё. Массаьргара. Аслан, ма ваха Кутаев гучу, пожалуйста, мегар ду. Да, да. Леди, совершенно верно. Кутаев был участником круглого стола Завгаева, который был создан для пропаганды против Джохара и нашей независимости. Чечня не Россия. СБАИ. Так. ХӀинца блок туху. Big Nose. Так, главное, многие ведутся на эти сказки. Ну вот, наша работа, чтобы этого не было. Наша работа, чтобы не было. Ва алейкум ассалам, Аслан. Хьо хӀун деш ву? Стрим еш, Аслан? Хьо хӀун деш ву? Стрим йохьуш хир ву, дӀакхоьссича. Так, сколько мы уже? 2 часа в эфире. Как быстро время пролетело, Деон. Natürlich. Так, дӀаерзе еза вай тӀаккха стрим, дӀадолу. ГӀелделла хир ду шу уже, хан яьлла вайна. Хан яьлла. Так, так, так. Аслан, украинскому каналу на вопрос, как ты относишься к Шамилю Басаеву? Басаев был жертвой российских спецслужб, боху Закаевс. Бар, бари. Ну, иштта обтекаемо, да, агент ву боху цо, жертва спецслужб. А с другой стороны, ну, вий ма вийний, цара вийна боху, дара-кх сан и боху ду. Гой шуна. Закаев Ӏенан жертва ву теша. Дера вац хьоьга, ладогӀа хьавеанийра балха волчара. Лерга наушник йолли, Аслан, цхьаннен гур доцуш, хьайн болх бешча дац, телефон кисан йолли, ладогӀа. Ассаламу алейкум, кху чу, ва алейкум салам. Так, я даже могу сказать, благодаря кому Кутаев стал вице-премьером Масхадова. Хьан алал Чечня не Россия? Интересно, да. First man, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Вац, Закаев жертва вац, дац. Закаев жертва вац. На самом деле жертвой спецслужб сам Закаев. Боху Хьамзат. Да. Так. Машалла, машалла, дари. Так, так, так. ТӀаккха Чечня не Россия, ша верг хьоьга хьоьжуш Ӏаш ву хӀинца а цӀе яккхалц. Кто его, благодаря кому стал вице-премьером Масхадова? Кутаев, хьадийцал хӀинца. Сказал А, скажи Б. Так, сделано. Ну ладно. Председатель ОБСЕ Тим Гульдеман. Тим Гульдеман, ну, аьлла, аьлли? Да, это я слышал. Тим Гульдеман, ну. Бош, хеза. Гульдеман вара. Ага. А хӀинца мичахь ву теша Тим Гульдеман? И вообще, куда он делся, Тим Гульдеман? Нохчиган, хӀинца язди, ну, хьо вычислить вой чу кхо цаьрга. ХӀинца язйина комментарий. Юй? Закаев ши маж хьалаьцна ма хаьа Закаевн. Ва алейкум ассалам, Роман, маршо. Кураев, по-моему, был президент общественной организации Ассамблеи народов Кавказа. Кутаев, Кутаев Руслан. Ва алейкум салам, Юнус, маршо. Кутаев ву иза, и он, организацию, но он был ещё вице-президентом, вице-премьером при Масхадове. Так, Ваня Дурачок. За эти оскорбления, а чу вал ючул, и бю мот буй, а бюч бол. И Ваня бан туьйрон. Вот Алексина кхин реза волуш вац хьуна со, но а дуьйцурш мегар дац чу а дийца. Такс, такс, такс. так, так. Тим Гульдеман, посол Германии от Швейцарии. А иза гира суна, с Яндарбиевым в Кремле, и дагадогӀу суна. Ву Германехь ву вуй? Посол Германии. Нет, посол в Германии от Швейцарии. Ага, очень интересно. Швейцария цу хи, значит, да, получается? Интересно, он богатый или нет, да? И момент важно выяснить ещё. Обычно, кто нас предавал, все становились богатыми, да? Потом Яндарбиев своим шариатом прогнал его из Чечни. Ну, из-за шариата дуй теша, ва атта олу вай Чечня, не Россия. ДӀакхелхина декъала хилла Яндарбиев. Тоже иштта атта эр дацара вай, аьлла, иштта атта дац олу. Ладно. Запрещены оскорбление и мат. Кхин запрет яц хьан канал тӀехь язйина. Да, оскорбление и мат. Ну, цо язйинарш. Цо язйинарг можно. Как за оскорбление или за мат считать, да? Цундела вина аса забанить. Горалера нохчий ма барт безар вайна. Дика ма вай дар вуман барт баларе. Ну, вайн юкъа гӀаьскхи агентура мел йо хирам яц. Хирам бац вайн юкъа барт. ГӀаьскхи агентура вай. Хьан цӀанъяллалц? Я хьан цӀанъя еза. Я хьан цӀанъя еза. Так, так, так. Ас цхьа момент юьш шуна. Оценка российской наступательной кампании. Юхар от 31 мая 23-го года. Институт войны, Американский институт войны бохуш. Цхьа сайт ю, цу тӀехь ю. Российское военное командование, гӀаьскхи маттахь ю, российское военное командование, вероятно, отдало приказ силам главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова начать наступательную операцию в Украине после вывода сил группы «Вагнер» из Бахмута. Кадыров заявил 31 мая, что чеченские силы получили новый приказ и взяли на себя ответственность за линию фронта в Донецкой области. Кадыров заявил, что чеченским подразделениям необходимо начать активные боевые действия и освободить ряд населённых пунктов. Кадыров добавил, что чеченский отряд специального назначения «Ахмат» и полк специального назначения «Север Ахмат» переброшены на Марьинское направление юго-западнее Донецка. Минобороны России также заявила, что штурмовые отряды 5-й отдельной мотострелковой бригады 1-го армейского корпуса и спецназа «Ахмат» вели наступательные действия на Марьинском направлении. Кадыров отметил, что российское военное командование приказало России, Росгвардии, а также чеченские силы «Ахмат» начинают наступательные действия вдоль линии фронта в Запорожской и Херсонской областях. Кадыров заявил, что эти подразделения уже начали тактическую подготовку к этим наступательным действиям, и заявил, что наступательные действия подразделения «Ахмат» начались до того, как украинские войска перешли в контрнаступление. На момент написания этой статьи Институт исследования войны не обнаружил признаков чеченской наступательной операции в Запорожье или Херсоне. Заявленное возвращение чеченских сил к наступательным операциям вырвет кадыровцев из почти годичного перерыва участия в высокоинтенсивных боевых действиях. Чеченские силы в основном действовали в тылу после участия в боях за Мариуполь, Северодонецк и Лисичанск, за исключением некоторых наступательных действий в районе Белогоровки Луганской области. Также наблюдали, как силы Кадырова действовали в качестве полицейских сил в тылу на юге Украины и проводили локальные боевые разведывательные операции в Запорожской области. Кадыров также утверждал, что по состоянию на 8 мая в Чечне находилось 3300 военнослужащих полка «Север-Ахмат», и по оценке Института изучения войны, Кадыров, возможно, консервировал свои силы, а не отправлял их на передовую. Кремль, возможно, пытается вновь представить кадыровцев в качестве главной наступательной силы после того, как силы Вагнера завершили свою кульминацию и отошли с линии фронта. Институт изучения войны ранее оценивал, что президент России Владимир Путин пытался оказать давление на Кадырова, чтобы он увеличил роль чеченских боевиков в боевых действиях, по крайней мере, начиная с публичной встречи Путина с Кадыровым 13 марта. Кадыров также заявил 20 мая, что встречался с Путиным в Пятигорске, Ставропольский край, примерно во время победы группы Вагнера в Бахмуте. Кремль не публиковал протокол этой встречи, а Кадыров утверждал, что хвастался перед Путиным тем, что на Украине действуют семь чеченских полков и четыре батальона. Позднее, 26 мая, Кадыров уточнил, что в Украине находится 7000 чеченских военнослужащих. Упоминание Минобороны России о действиях Ахмата в Марьинском направлении за день до первоначального заявления Вагнера, дата вывода 1 июня, указывает на то, что Путин, возможно, вынудил Кадырова взять на себя наступательную роль в войне, чтобы компенсировать вероятную кульминацию Вагнера. Кремль может воспринимать чеченские подразделения как неиспользуемую ударную силу, которая может восстановить способность России поддерживать одновременно наступательные усилия на нескольких направлениях наступления. Если заявление Кадырова о том, что у него в Украине 7000 военнослужащих, близки к действительности, его силы не могут успешно провести несколько крупных наступательных операций. Кремль также может пытаться разорвать отношения Кадырова с финансистом группы Вагнеров Евгением Пригожиным и вновь подчеркнуть федеральную власть над чеченскими силами. Пригожин ответил 31 мая на сообщение о переброске чеченских войск в оккупированную Донецкую область, заявил, что он уверен, что силам Кадырова удастся захватить некоторые населенные пункты в регионе, но подчеркнул, что перед Кадыровым не стояла задача захватить всю Донецкую область. Пригожин также отметил, что ему неизвестны новые позиции чеченских подразделений, так как эта информация является секретной. Кадыров участвовал в попытке шантажа Пригожина в начале мая, направленной на принуждение Минобороны России к выделению Вагнера в Бахмуте дополнительных военных грузов. Кадыров заявил, что 6 мая его силы сменят силы Вагнера, и даже прямо попросил Путина разрешить переброску чеченских сил с других направлений в Бахмут. Путин мог воспринять поведение Кадырова как угрозу своему контролю, учитывая, что Кадыров и Пригожин провели успешную совместную информационную кампанию в начале октября 2022 года, чтобы способствовать смене военного командования. Путин или российское военное командование, возможно, приказали Кадырову увеличить присутствие своих подразделений на поле боя в отместку за попытку шантажа Кадырова. Официальные российские ответы на недавние нападения на Россию, вероятно, остаются недостаточными, чтобы удовлетворить стремление российского ультранационалистического информационного пространства эскалации войны. Но это уже дальше не про нас. То есть вы понимаете, Маринка, мича ю вай кху карти тӀехь. Не вижу я здесь Марьинку. Николаев, Одесса, Запорожье, Харьков, Донецк, Мариуполь. Вот она, да. Ага. Кхузахь бу, значит, Кадыркин эр буй. 7000 ву боху, если это правда. 7000 ву боху цига дӀавахийта. Представить де, 7000 вай гӀаьскхашна дуьхьал лаьтташ вай тӀемаш бинехьара хӀун хир дара. ХӀинца без единого шанса на победу чухохкуш бу. Кстати говоря, вай дуьйцура, вай цӀахь геноцид дийр ю, хӀара дийр ду, важа дийр ду. Уьш ша берш цигахь байа а байина, и Кадыровара дӀабохуьйтуш берш. Нохчийн къам вагонаш чу а доьттина, депортировать дан цхьа а проблема йолуш бац уьш в таком случае, если так произойдёт. Марьинкехь байина баха уьш. Марьинкехь ву боху, акхара бо Институт изучения войны. Пропаганда русни стоит на уровне мата на этом канале. Так ведь, Аслан? Совершенно верно. Пропаганда, так же как и мат, запрещена. Антитеррор питан ду оцу Чечня не Россия, даже что про Эндерби. Так, ладно. Дела реза хуьлда, Чари, хьан йолу буьйса декъал, хьан йолу, Чари, буьйса декъал. Не просто так Путин обратил внимание на отросшую бороду Кадырова, что он постеснялся сказать, что у Люля харя стала квадратной. Вот я так же. Так. Так, так, так. Мы сколько уже? 2,5 часа мы в эфире, да? ХӀу уьш хьо, Мясник Хусейн по кличке Оба. Хьуна дӀабийца бойсу-кх суна, шаберш бу. Так. О, TikTok чохь чӀогӀа дика го шуна шадерг. Качество дика ю. Так, ладно. ДӀаерзайо ас тӀаккха вай стрим, дика, тахана дика дийца вай. Так, друзья, ас тӀаккха сайн стрим дӀаерзайо. Дуьйна. Ага. Всё. Вежарий, йижарий, оха тӀе ас сайн стрим дӀаерзайо, дӀавуьжу со, дӀавижа нохчо, хьо а дӀавижа, шадерш дӀадийша. Кхана Дала мукъалахь бӀаьрдаьлча, гӀазкхийн маттахь стример ю-кх вай. Шу массеран буьйса декъала йойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала нохчийн къам лардойла, Дала Ӏалашдойла. Дала нийсонан тӀехь, бакъонан тӀехь толам лойла-кх вайна. Шадерг а Ичкери хир ду, как обычно, дуьйна. Буьйса декъала йойла массеран, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.